Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapu atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he uike kotoa pē. Ka ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama ko ia ʻoku ʻiloa ko e Hunuaki Nālālafo. ʻI he pongipongi ni naʻa ku ʻā hake mahalo ko e 1:30 ʻaneuhu. Pea u siosio pē ki he fanga kiʻi meʻa naʻa ku fakakaukau ke siofia he pongipongi ni. Pea u ʻalu hake ke ofi ʻa ke ʻosi ʻa e 4, 4:30. Ko u hila atu ki he ʻaloʻalo ʻa e tama ko eni ʻi Tonga ʻi he ngaahi meʻa fakatekinikale ko ē he mangao ʻeku fai kei mohe. Pea u tuku pē ke kiʻi mohe. Pea u pehē ʻe au ʻe kiʻi mohe nounou pē. Toki tuku pē ke fiemālie ʻene mohe ko ʻene toki ʻā lelei pē eni ma toki pehē mai ki he feituʻu ko ia ʻoku fai ai ʻetau polokalama. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku toki fakahoko atu ai he 9 ʻi he pongipongi ni. Kuo kamata foki ke ala mai ʻa e veteka ʻo natula. Kamata ke kiʻi ngaahi meʻa naʻe lava fai he teʻeki siʻi. ʻOku kiʻi ʻikai ke toe fuʻu lava fēfē he taimi ni. Ka neongo ia ʻoku hounga e faingamālie ʻoku ou maʻu he pongipongi ni ke u ʻi heni ai ke fakahoko atu ʻetau polokalama. ʻOku ou kole pē ʻo fakaafeʻi e Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au. Pea fakaleaʻi au he ngaahi meʻa ko ia naʻa ku teuteu ki he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi potufolofola kuo tuʻutuʻuni pea fakaʻānaua pea fakaʻamu ʻe he kau taki ʻo e Siasi ke ʻomai fakauike ke tokoni ki heʻetau fakatupulaki ko ia hotau vā fetuʻutaki ko ia pea mo e ʻOtua, ʻikai ke ngata ʻi he fakafoʻituitui, ka ʻi he nofo fakafāmili foki. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻi he uike ni ʻoku tau lau ai e tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 19, mo e vahe hono 20, tohi ʻa Maʻake vahe 10, pea mo e tohi Luke vahe hono 18. Pea meimei ʻi he ʻū tohi ni ʻe tolu, ʻoku nau lave ai ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ko ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea heʻikai ke pehē ke tau lau fakalautelau ʻa e ngaahi tohi ʻe tolu ko eni. Ko hono ʻuhinga he ʻoku nau talanoa ki he ngaahi meʻa tatau pē. Ka te tau lave pē ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu ke tau aleaʻi, mo tau lave ki ai ʻi he pongipongi ni. Te tau kamata mei he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe hono 19, veesi ko ē hono ʻuluaki, ʻoku pehē ai: Pea ʻi he fakaʻosi ʻe Sīsū ʻene ngaahi lea ni, ʻuhinga eni ki heʻene fakahinohino ko ia naʻa tau situʻa mei ai ʻi he tohi Mātiu vahe hono 18. Naʻe ʻalu ia mei Kāleli, pea haʻu ki he ngaahi potu ʻo Siutea, ʻo ofi ki Soatani. Ko e fakahinohino ko ē ʻi he vahe 18, naʻe lolotonga ʻi he vahefonua Kāleli ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko ia ʻi he ngaahi mape naʻa tau faʻa sio ai kimuʻa. ʻOku tuʻu e vahefonua Kāleli ia ʻi he tafaʻaki fakanoate ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Pea kapau leva te ke fononga mai ko hoʻo fie haʻu mei he vahefonua Kāleli, ʻa ia naʻe tuʻu ai ʻa e kolo ko ia ko Kāpaneume, naʻe tuʻu ai ʻa Nāsaleti, ko e ongo kolo lalahi ia naʻe fefonongaʻaki ai e ʻEiki mo ʻene kau ākonga ʻi heʻene ngāue fakafaifekau ko ia ʻi māmani. Pea kapau leva te ke fie haʻu ki Selusalema, kuo pau ke ke haʻu koe mei he vahefonua Kāleli, fononga mai pe ko hoʻo haʻu ʻi Samēlia ʻoku tuʻu he vahaʻa, ʻo ke haʻu ai ki he vahefonua Siuta. ʻA ia ko e vahefonua Siutea, mahalo ko e tonu taha ʻe Siutea, ʻoku tuʻu ai ko ia ʻa Selusalema. Pehē leva he vahe 19 veesi hono ʻuluaki, kuo haʻu leva e ʻEiki mei Kāleli, haʻu eni ia ke haʻu ki Siutea. Ko ʻene feinga mai ko eni ke ʻalu ki Selusalema. Pea ko e hala ko ē naʻe haʻu ai e ʻEiki, naʻe ʻikai ke haʻu ia he hala ko ē ʻoku fou mai Samēlia. Naʻe haʻu ia he hala ko ē ʻoku haʻu he veʻe vaitafe Soatani, ʻo aʻu mai ko ia ki he Tahi Mate. ʻA ia ko e feituʻu ko ia ʻi he tuliki ko ia ʻo e Tahi Mate pea mo e vaitafe Soatani, naʻe tuʻu ai e kolo ʻiloa ko ia ko Seliko. ʻI heʻetau talanoa ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe kolosi mai ʻa Sōsiua mo e kau ʻIsileli ʻi he tafaʻaki fakaʻīsite ʻo e vaitafe Soatani, ʻo nau kolosi mai ai ko e ʻuluaki fonua ko ē naʻe kapa ʻe he kau ʻIsileli ʻa Seliko. ʻA ia ko e haʻu ena e ʻEiki ʻo aʻu mai ki he feituʻu ko eni. Pea hoko atu e lau ko e veesi hono 2. Pea muimui ʻiate ia ʻa e kakai tokolahi ʻaupito, pea ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻi ai. Tau ako ko ē heʻetau talanoa Fuakava Motuʻa ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu holo ai e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo pe ko e kau ākonga, ʻoku fonu mai ʻa e kakai, ʻikai ke ngata e kakai ʻo e kolo ko ia, ka ko e kakai ʻo e ʻū tukui kolo ko ia ʻi he vahefonua ko ia. Ko ʻenau fanongo talanoa pē pe ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo nau holonga mai e kakai ko eni mo honau ngaahi faingataʻaʻia kehekehe, fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakalaumālie. Pea pehē leva e fakamatala veesi hono 2, naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻui kinautolu. Ko e faʻahinga fakamoʻui ko eni ʻoku talanoa ki ai e veesi hono 2, hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai. Fakamoʻui kinautolu ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ko ia naʻa ku lave ko ia ki ai. ʻA ia ko e fuofua kulupu eni ʻoku tau sio ki ai ʻi he vahe 19, kuo fai ʻe he ʻEiki ha tokoni kiate kinautolu. Ko e kakai ko eni naʻa nau haʻu ko ē kiate ia. Lolotonga ko ē ʻi ai ʻa e kakai ko eni, pehē leva he veesi ko ē hono 3. Naʻe haʻu foki ʻa e kau Fālesi kiate ia. ʻI ai mo e kulupu ʻe taha kuo nau haʻu ko e kumi mai ki he ʻEiki. ʻA ia ko e kau Fālesi. Manatuʻi naʻa tau talanoa ko ia kimuʻa, ʻa e ngaahi kulupu kehekehe ʻi he taimi ko ia naʻe ʻi māmani ai ko Sīsū Kalaisi. Ko e kau Fālesi, ko e kau Sātusi, ko e kau ʻEsenesi, ʻoku ʻi ai foki mo e niʻihi naʻe ʻiloa ko e kau sikalaipe, pe ko e kau tangata tohi, mo e kau lāpai, mo e kau taulaʻeiki. Ko e niʻihi eni naʻe lolotonga ʻi he fonua ʻo e talaʻofa, ʻi he taimi ko ia naʻe ʻaloʻi mai ai e ʻEiki ki māmani. ʻA ia naʻe haʻu e kau Fālesi ko eni. Haʻu e kakai he ʻuluaki kulupu ia. Ko e ngaahi faingataʻaʻia kuo nau ō mai mo e, ko e fiemaʻu ha tokoni, fiemaʻu ha faleʻi, fiemaʻu ha fakamoʻui kiate kinautolu. Naʻe kiʻi kehe siʻi ʻa e haʻu ʻa e kau Fālesi ia. Naʻe ʻikai ke nau haʻu nautolu ko ʻenau fie fanongo, pe ko ʻenau fie ʻilo, pe ko e hā e meʻa naʻa nau fiemaʻu ke tokoni e ʻEiki kiate kinautolu, fakamoʻui kinautolu. ʻIkai, naʻe ʻuhinga kehe naʻa nau haʻu ai nautolu. Pea ko e ʻuhinga ʻoku hoko atu ki ai e veesi. ʻO ʻahiʻahiʻi ia. Pe ko hono fakalea ʻe taha ʻo tauheleʻi ia. Feingaʻi ki ai haʻane lea ʻe fehālaaki. Pe ko haʻane akonaki pe fakahinohino ʻe fepaki pea mo e Fuakava Motuʻa, pea mo e palōfita naʻa nau ʻiloʻi ko ia ko Mōsese. ʻO nau pehē kiate ia, ʻoku ngofua ki he tangata ke tukuange hono ʻunoho ʻi he meʻa kotoa pē? Ko e foʻi fehuʻi ia naʻa nau ō mai mo ia ke tauheleʻi ʻaki ʻa e ʻEiki. ʻOku ngofua ʻa e vete mali. Ko hono fakalea mahinongofua ai. ʻOku ngofua ke hanga ʻe he tangata ʻo veteʻi hono mali pe ko hono hoa ʻi ha faʻahinga meʻa pē? Ko e taimi ko eni ʻoku fai ʻetau talanoa ko eni he vahe hono 19, naʻe kau ʻa e foʻi taumuʻa pe ko e foʻi tefito pe ko e foʻi fakakaukau ia ko eni hono tipeitiʻi mo hono aleaʻi. ʻIkai ke ngata ʻi he kau Fālesi, mo e kau Sātusi, mo e kau taki lotu. Ka naʻe toe aleaʻi foki ia ʻe he kakai, ʻe he sōsaieti, ʻa e vete mali. Pea naʻe leva tefitoʻi fakakaukau ʻe ua naʻe tēkina holo ʻi he taimi ko eni. ʻA ia naʻe ʻomai ia mei he ongo ʻapiako fakakaukau ʻe ua ko ē ʻoku ʻiloa ko e Shammai pea mo e Hillel. Naʻe pehē he kiʻi fakakaukau ko ē ʻa e niʻihi ʻi he Shammai, naʻa nau pehē, ʻoku ngofua pea totonu pea ʻoku fakatonuhiaʻi ke fai e vete mali ia ʻi he ngaahi meʻa pē ʻe niʻihi, ʻi he ngaahi ʻuhinga pē ʻe niʻihi. Hangē ko ia ko e tono mali, hangē ko ia ko e ʻalu e motuʻa ia, pe ko e finemotuʻa ia, mo ha taha kehe. ʻUhinga pē fakakaukau ko ia ʻoku ʻomai ʻe he kau tama ko ia ʻi he Shammai. ʻI he Hillel leva ʻoku nau pehē ʻe nautolu ia, ʻe lava pē he tangata ia ke tukuange ʻa e fefine ʻi haʻane faʻahinga ʻuhinga pē ia ʻaʻana. Pe ʻoku ne ngaohi e supo, ʻikai ke loko hifo ki he kai ʻa e motuʻa. Pe ʻoku lahi e māsima, ko e hā pē fanga kiʻi ʻuhinga noaʻia. ʻOku ʻi ai e totonu ʻa e tangata ʻe ko ia, ke ne hanga ʻe ia ʻo veteʻi ʻa hono mali. Ko e ongo foʻi fakakaukau ia naʻe tipeitiʻi mo ngāueʻaki ʻi he fetalanoaʻaki ʻi he taimi ko eni. ʻA ia ko ʻenau fehuʻi leva ia naʻe fai ki he ʻEiki. Ko fē ia te ke kau ki ai? Te ke ʻalu mo e fakakaukau ko ē ʻa e niʻihi ko ē mei he Shammai, pe te ke kau mo e fakakaukau ʻa e niʻihi ko ia mei he ʻapiako ko ia ʻoku ui ko Hillel? Ko e meʻa naʻa nau fehuʻi ki he ʻEiki. Kae mālie e tali ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki kiate kinautolu. Pea lea ia ʻo pehē ange kiate kinautolu, naʻe ʻikai te mou lau? Hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo talaange kia nautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻasi ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he kamataʻanga. He ko e kau tangata eni naʻa nau ʻiloʻilo pea pōtoʻi, pea taukei ʻi he folofola, tautautefito ki he Fuakava Motuʻa. Naʻa nau ʻiloʻi ʻe nautolu e talanoa ko ia ʻo e fakatupu. ʻO na fakatupu ko ē ʻe he ʻOtua ʻo ne ngāueʻaki ʻa Sihova ke ne fakahoko e ngāue ko ia ʻo e fakatupu ʻi he foʻi piliote pe ko e taimi pe ko e kuonga ʻe ono naʻe fai ai e fakatupu ko eni. Tau pehē folofola naʻe ʻaho ʻe ono. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻave ʻenau fakakaukau, tākiekina ʻenau fakakaukau ki he meʻa ko ia naʻa nau lau mei he kamataʻanga. Hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e ʻEiki, naʻa ne pehē ange, ko ia naʻa ne fakatupu ʻa e kakai ʻi he kamataʻanga, naʻe fakatupu ʻa kinaua ko e tangata mo e fefine. Hanga leva ʻe he ʻEiki ia ʻo ʻoange e talanoa kia ʻĀtama pea mo ʻIvi. Taimi ʻetau ako ko ia e Fuakava Foʻou he taʻu ni pea tau sio ki he ngaahi founga fakafaiako ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki mo e ngaahi tali fehuʻi ko ia ʻoku ne fai. ʻOku mālie hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo tohoakiʻi honau ʻatamai mo honau loto, ʻo fakatatau pea mo e fakahinohino ko ia ʻa e folofola, mo e fakahinohino ko ia ʻoku nau angamaheni ko ia mo ia. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Veesi hono nima, ʻo ne pehē, ko e meʻa ʻeni ʻe tuku ai ʻe he tangata ʻene tamai mo e faʻē, kae pīkitai ki hono unoho, pea ʻe hoko ʻa kinaua ko e kakano pē ʻe taha. Talaange ʻe he ʻEiki, ko e hā e anga hoʻomou maʻu? Ko e hā e meʻa naʻa mou ʻiloʻi ʻi hoʻomou lau ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa mo e tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua? ʻIkai ko e tuʻutuʻuni, ko e meʻa pē ʻeni ʻe taha ʻe lava ai ʻe he tangata pea mo e fefine ke siʻaki ʻa e tamai mo e faʻē, ʻa e ouau ko ia ʻo e nofo mali. Manatuʻi ko e fehuʻi ko ē naʻe fai ko eni ʻe he kau Fālesi, naʻe fakavaʻe e fehuʻi ia ko ia ʻi he tohi Teutalōnome vahe 24, veesi hono ʻuluaki, ʻa ia ʻoku pehē: ʻO ka fili mai ʻe ha tangata hono ʻunoho, maʻu ʻene ha fefine ke mali mo e motuʻa tangata ko ia, pea na fakamaʻu mo ia, pea hoko ʻo pehē ʻoku ʻikai siʻi te ne maʻu ha fiemālie ʻiate ia. Talanoa eni ki he fefine. ʻIkai ke maʻu fiemālie e motuʻa tangata ʻi he fefine, koeʻuhi kuo ne ʻilo ha meʻa taʻemaʻa ʻiate ia. Tuku ai ke ne tohi haʻane tohi fakamāvae, pe ko e tohi vete, pea ke ʻatu ia ki hono nima, pea fekau ia ke ʻalu mei hono fale. Ko e foʻi potufolofola ia naʻe fakavaʻe ai ʻa e fehuʻi ko ia naʻe fai ʻe he kau Fālesi. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi ko ia hono ono: Pea ʻoku ʻikai te na kei ua, ka ko e kakano pē taha. Pea ko eni, ko ia kuo fakataha ʻe he ʻOtua, ʻoua naʻa fakamāvaeʻi ʻe ha tangata. Talange ʻe he ʻEiki, ko e hā e meʻa naʻe hoko ʻi he talanoa ko ia ʻo e fakatupu ʻi he kamataʻanga? Ko e hā e meʻa naʻe hoko he taimi ko ia naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama? Pea na sio ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha taha ke tokoni kia ʻĀtama. Pea na ngaohi leva ʻa ʻIvi tokua mei he vakavaka ʻo ʻĀtama ke hoko ko e tokoni kia ʻĀtama. ʻO ʻikai ke na kei ua, ka kuo na hoko pē ʻo taha. ʻOku ʻikai ke pehē kuo na sino taha, he ko e ongo meʻa kehekehe ʻe ua, ko e fefine mo e tangata. Ka kuo na taha ʻi hona fatongia ko ia ki heʻena fānau. ʻOku umouma taha pē ʻa e faʻē pea mo e tamai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe laka ʻi muʻa, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe muimui, na umouma taha pē heʻena fononga. He kuo na mafai tatau tofu. ʻIkai ke pehē ia ʻoku pule motuʻa tangata ia, kae tokoni pule ʻa e finemotuʻa fefine, pe ʻoku pule finemotuʻa fefine kae tokoni pule motuʻa tangata, ʻikai. ʻOku na mafai tatau, ʻoku na fakakaukau tatau, ʻoku na taumuʻa ngāue tatau, ʻoku na fetokoniʻaki, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ko ia ʻoku fakahoko ki he fāmili. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e talanoa ko ia ʻoku na hoko pē ʻo kakano ʻe taha. ʻOku ʻi ai ha lea mālie naʻe fai he tangata ʻaposetolo ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he ʻaho ni naʻe fakahoko ia ʻi he konifelenisi ʻo e taʻu ko ia kuo ʻosi, 2022. ʻA ia ko e tangata ko eni ko Ulisses Soares. Ko e matāpule eni mei Saute ʻAmelika. Ko e tefito e lea naʻa ne fai, ke u sio ki heʻeku screen ko e taha, ʻoku pehē, ʻi he hoa ngāue mo e ʻEiki. Ko e tefito ia ʻo ʻene fakamatala. ʻA ia ʻoku ne fakamatala fekauʻaki pea mo e nofo mali, pea mo e vahaʻa ko ia ʻa e husepāniti mo e uaifi ʻia kinaua pē, mo hona vahaʻa ko ia pea mo e ʻOtua. Pehē he tangata ko eni, ʻi he palani ʻa e ʻEiki, ko e tokoni, ko ha hoa ngāue ʻe umouma taha mo ʻĀtama ʻi he fengāueʻaki fakataha kakato. Pe ko e umouma taha ʻa e uaifi mo e husepāniti ʻi he ngāue fakataha kakato. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Tau fakakaukau ange ki he ongo tefitoʻi moʻoni mahuʻinga ʻe ua ʻoku na fakamālohia ʻa e fengāueʻaki fakataha ʻa ha tangata mo ha fefine. Ko e tefitoʻi moʻoni ʻuluaki, ʻoku tau tatau kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻOku ʻikai ke toe pehē ke mahuʻinga kehe motuʻa tangata ia, koeʻuhi tokua ʻi he talanoa ʻa e kau mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku nau maʻu e mafai fakaʻotua pe ko e pule tapu, pea nau makehe ai nautolu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻa e fakamatala ʻa e tama ko eni. Nau tatau tofu pē ʻa e motuʻa tangata pea mo e fefine ki he ʻOtua. Pea hoko atu ʻa e fakamatala ʻa e tama ni. Ko e taimi ʻoku mahino mo fakaʻaongaʻi ai ʻe he ngaahi hoa mali ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni, ʻoku ʻikai lava ke nau fokotuʻu kinautolu ko e pule pe tokoni pule ʻi hona fāmili. ʻOku ʻikai ha tuʻunga māʻolunga pe māʻulalo ʻi he vā ʻo e nofo mali. Pea ʻoku ʻikai muʻomuʻa pe muimui ha taha. Te na lue fetākinima ko ha ongo tuʻunga tatau ko e fānau fakalangi ʻa e ʻOtua. Ko e fakamatala ia ʻoku ou toʻo mai mei he lea ʻa e tama ko eni ko Soares. Taha ia ʻo e kau mēmipa ʻo e ʻAposetolo, Kōlomu ʻo e kau ʻAposetolo hono 12. Pea ne ʻomai leva e tefitoʻi moʻoni mahuʻinga hono ua ʻoku ne pehē: Ko e lao koula naʻe akoʻi ʻe he Fakamoʻui ʻi he malanga ʻi he moʻunga. Pea ko e foʻi lao eni. Pea ko ia te mou loto ke fai ʻe he kakai kiate kimoutolu, ko ia pē foki te mou fai kiate kinautolu. Kapau ʻoku ke toe fie ʻilo lahi ange ki he lea ko eni ʻa e tangata ko eni ko Soares ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, te ke maʻu ia he hoʻo ʻalu ko ia ki he tau lea ko ia he konifelenisi ʻi he 2022, ʻo ke sio ai ki he lea ko ia ʻa e tangata ko eni. ʻI heʻetau sio ko ia ki he ouau ʻo e mali, ʻi he taimi ʻoku fakahoko ai e mali ʻi he fale tapu ko ia ʻo e ʻOtua, pe ʻi he ngaahi temipale, ʻoku ʻalu atu e ongo meʻa mali ki he loki ko ia ʻoku fakahoko ai ʻa e sila. Pea ʻoku na tūʻulutui leva ʻa e ongo meʻa mali ia ʻi he ʻōlita. Tuʻu e ʻōlita hona vahaʻa. Pea tūʻulutui mai e fefine mei he faʻahi ko ē, tūʻulutui atu e tangata mei he faʻahi ko ē, ʻo na fepikinima ʻi he funga ʻōlita. Pea tau sio leva ki he fakataipe ko ia ʻo e kamataʻanga ko ia ʻo e nofo mali ʻo ha ongo mātuʻa. ʻUluaki ʻoku na tūʻulutui, ʻoku ʻikai te na tuʻu. Kehe ia mei he mali fakasivile. Ko e mali fakasivile ia ʻoku ui mai he pīsope ʻa e ongo kiʻi mātuʻa mali, naʻa ku toki ʻalu ni eni ki he uike ko eni pē, uike ni pē. Naʻa ku ʻalu ʻa Pulelulu ki Tuila. ʻA ia ko kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou ʻiloʻi ʻa ʻIutānia, Sōleki ni, ko e kiʻi feituʻu ia ki vahefonua, ki vahe kiʻi kolo ʻoku kehe ia mei Sōleki ni. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi mali naʻe fakahoko ʻi Tuila. ʻA ia ko e mali fakasivile. ʻA ia naʻe ui he pīsope ʻa e ongo kiʻi mātuʻa na tuʻu mai, pea fakahoko e ouau mali. Ko e mali ko ē ʻoku fai ko ē ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua ia, ʻoku ʻuluaki tūʻulutui ʻa e ongo meʻa mali. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau talanoa he folofola ki he tūʻulutui, ko e taimi ia ʻoku fiemaʻu ai ʻe he tangata ha ngaahi tāpuaki fakalangi mei he ʻOtua. ʻOku peluki ʻa e tui. Ko e fakahā ʻa e fakaʻapaʻapa. Ko e fakahā ʻa e loto māʻulalo. Ko e fakahā ki he ʻOtua ʻoku tau meʻa noa pē kitautolu taʻe kau ai ʻa hono māfimafi, pea mo hono mālohi, mo ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene manavaʻofa. Ko e taimi ʻoku tūʻulutui ai e ongo mātuʻa ʻi he ʻōlita, tau sio ki he talanoa ko ia fakatupu. He taimi naʻe kapusi ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi mei he ngoue, pea langa tokua ʻe ʻĀtama ha ʻōlita ke fai ʻaki ha feilaulau ki he ʻOtua. Ko e ʻōlita ia ʻoku fakataipe pea fakahoa ia, pea ngāueʻaki ia ki he meʻa ʻoku ui ko e feilaulau. ʻOku ʻomai ʻe he tangata ʻene sipi haohaoa ʻo fakatatau ki he talanoa mo e fakahinohino ko ia ʻa Mōsese, ke fakahoko ʻaki ʻene feilaulau ki he ʻOtua. ʻOku ʻuhinga ʻoku hili nima e ongo meʻa mali ʻi he ʻōlita. ʻOku na loto ʻi he mōmeniti ko ia ʻo hokohoko atu ki he ngataʻanga ʻo ʻena moʻui, te na lava ke feilaulauʻi ʻe he fefine ʻa e ngaahi meʻa mei heʻene moʻui fakafoʻituitui ʻaʻana. Pea ko e meʻa tatau pē ia ʻoku fai ko ē ʻe he motuʻa tangata. Ko ʻene palōmesi ʻi he ʻōlita feilaulau ko eni ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua, te ne siʻaki ha ngaahi tōʻonga, ha ngaahi ʻulungaanga, ha ngaahi meʻa ʻoku manako ai. ʻA ia ʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni ko e tūkiaʻanga ʻi heʻena nofo pe ko e langa fāmili ko ia ʻoku na ʻamanaki ki ai. Ko hono mahuʻinga ia ʻa e sila ko ia ʻoku fai ʻe he husepāniti pea mo e uaifi ʻi he fale tapu ko ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku hanga leva ʻe he tokotaha ko ia ʻoku ne fakahoko ʻa e mali, ʻa e sila, ʻa ia ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e mafai mo e mālohi ʻo e pule tapu, ʻo ne hanga leva ia ʻo nonoʻo pea haʻi ʻa e tangata mo e fefine ko eni ke tolonga ʻa e mali ko ia, ʻo ʻikai fakangatangata pē ia ki taimi, ki he matelie ko eni, kae ʻaulolongo atu ʻa e mali ko ia ki he taʻengata. Ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e ʻEiki ʻi heʻene tali ko ia ki he kau tama ko eni. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko e ngāue ʻa moutolu, mou loto moutolu ke mou hanga ʻo fakamavaheʻi, ke fakamavaeʻi, ke veteki ʻa e meʻa ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo haʻi mei he kamataʻanga. Pea naʻe taumuʻa e haʻi ia ko ia ke taʻengata, ke ʻoua toe ʻi ai ha vete mali. Ke na mali ko ia ʻo mali foʻi taha mate pē, ʻo lele ai pē ʻo aʻu ki he mate. Tuku kehe kapau ʻe mate ʻa e hoa ia pea toe fiemali motuʻa tangata, pe ko e mate motuʻa tangata, toe fiemali motuʻa fefine, ʻoku lava pē ia. Ko e talanoa ko eni ko e faʻu ko ē e fāmili mei he kamataʻanga, naʻe taumuʻa ia ke ʻoua naʻa ʻi ai ha vete. Ko e mali fakaselesitiale ia. Ko e mali fakaʻotua ia. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki he ngaahi veesi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fiemaʻu ke mahino ki he kau Fālesi mo e niʻihi ʻoku nau fanongo, fuʻu kakai ko ē naʻe ō mai, ki he kehekehe ko ia ʻo e ongo mali ko ia ʻoku fehuʻi ki ai ʻa e kau tangata ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Toe lea ange kau Fālesi ki he ʻEiki, pea nau pehē kiate ia, ka kuo pehē, ko e hā naʻe fekau ai ʻe Mōsese ke ʻatu ʻa e tohi fakamāvae pe ke tukuange ia? ʻA ia naʻa ku lau atu ʻi he tohi Teutalōnome vahe 24 veesi 1. Sio ki he ʻilo folofola ʻa e kau tangata ko eni. ʻAtu ʻe he ʻEiki ʻene foʻi fakamatala mei he kamataʻanga. Toe lī atu ʻe he kau tama ia ʻa e foʻi fakahinohino tukuange ʻe Mōsese. Ngalo ia ʻia nautolu, ʻikai ke nau toe ʻiloʻi ko e tama eni naʻa ne ʻoange foʻi fekau ko ia kia Mōsese. ʻA ia ʻoku fai ki ai ʻenau fehuʻi. Ko Sihova eni ʻo e fuakava motuʻa eni, ʻoku hoko ko Sīsū Kalaisi ʻi he kakano. ʻA ia ʻoku fai ki ai ʻenau kiʻi fehuʻi ko eni mo ʻenau kiʻi tauhele ʻulu ko eni ʻoku fai ki he ʻEiki. Ko ʻenau talaange ia, he ko Mōsese ʻi he tuʻu ko ia ʻa e kau ʻIsileli, ko e palōfita ʻiloa, ko e palōfita māʻolunga taha ia, ko e palōfita pē ia ʻe taha ʻoku tui e kau ʻIsileli, ko e palōfita ia mei he, nau tui mai, heʻenau fakahokohoko e kau palōfita, nau pehē ko Mōsese ko e tumutumu ia. Pea nau lī mai leva e foʻi meʻa ko ē naʻe talaange ʻe Mōsese. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Ngalo ia ʻia nautolu, ko e tama eni naʻa ne ʻoange ko ē foʻi lao ko ia kia Mōsese. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Veesi hono 8. Pea pehē ange ʻe ia kiate kinautolu, ko e meʻa ʻi he fefeka honau loto, ko ia naʻe kātaki ai ʻe Mōsese ʻa hoʻomou tukuange homou ʻunoho, ka naʻe ʻikai pehē mei he kamataʻanga. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko e ʻuhinga ko ē naʻa ku fekau ai kia Mōsese ke ne fakangofuaʻi ʻa e vete mali ʻiate kimoutolu, ko hono ʻuhinga ko e fefeka ko ia homou loto. Tau ako ko ē mei he taʻu kuo ʻosi he Fuakava Motuʻa. Naʻa tau hanga ʻo ʻiloʻi ai ʻa e ʻulungaanga mo e natula ʻo e kau ʻIsileli. Ko e kakai naʻa nau loto fefeka, naʻa nau kia kekeva, naʻa nau manako maʻu pē ke lāunga, ʻikai ke houngaʻia ʻi he ngaahi tāpuaki ko ia mo e ngaahi mana naʻe fai ʻe Sihova kiate kinautolu. Ko e tuʻunga naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia. Ko e meʻa pē naʻe fakangofua ai. Ka naʻe ʻikai ke pehē ia mei he kamataʻanga. Naʻe ʻikai ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua mei he fakamaliʻi ko ia ʻo ʻĀtama mo ʻIvi. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ke na toe vete. ʻO aʻu ē ki he mate, ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke vete. He ko e meʻa ko ē naʻe haʻi ʻe he ʻOtua, ʻoku haʻi ia. ʻIkai ko e kī ia naʻe ʻange ko ē kia Pita, Sēmisi mo Sione, ʻi he moʻunga liliu. Ko e meʻa te mou nonoʻo ʻi māmani, ʻe nonoʻo ia ʻi he langi. Ko e meʻa te mou vete heni, ʻe vete ia ʻi he langi. Ko e ouau ia ʻo e nofo mali, ʻoku kau ia he ngaahi meʻa ko eni ʻoku nonoʻo, pea haʻi, pea kasaʻi ʻi māmani. ʻUhinga ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha taimi ʻe vete. ʻIkai ke lava he matapā ʻo Hētesi ia ke ne veteki ʻa e nonoʻo ko ia. ʻUhinga e talaange ʻe he ʻEiki ia. Mai he lao ʻa Mōsese ia, ʻa e lao ʻe taha ko e ʻuhinga ko hoʻomou loto fefeka. Naʻe ʻikai ke mou lava moutolu ʻo matuʻuaki ʻa e lao fakasilesitiale. Ko e meʻa naʻe fakangofua ʻe he ʻOtua kia kimoutolu ke fai ʻa e vete. Pea hoko atu ʻa e fakamatala ko ia ʻa e ʻEiki. ʻI he veesi hono 9. Ne pehē ʻe ia, pea ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ʻe tukuange hono ʻunoho, ka ʻi heʻene tono tangata pē, pea fakamaʻu ia mo ha tokotaha kehe, ko e tono fefine ia. Pea ko ia ʻe fakamaʻu mo ia kuo tukuange, ko e tono fefine ia. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo talaange kia nautolu ʻa e ʻuhinga ko ia ʻoku totonu ke fakahoko ai ko ia ʻa e vete. ʻI ai e lea mālie ʻoku fai ʻe he tama ko ia ko Elder Oaks. ʻA ia ko e tokoni ʻuluaki ia ki he palōfita ʻo e ʻaho ni, kia Russell M. Nelson, ʻo fekauʻaki pea mo e vete mali. Mau sai pē ke u hanga ʻo lau atu ʻa e lea ko ia ʻa e tama, ʻa Elder Oaks, ʻo fekauʻaki mo e tefito ko eni. Pehē fakamatala ko ia ʻa Elder Oaks, ko e faʻahinga nofo mali ko ia ʻoku fiemaʻu ki he hākeakiʻi pea mo e fakamoʻui, pe ko e moʻui taʻengata, ʻoku taʻengata ʻa hono tōʻonga, pe ko hono natula. Pea ʻoku ʻikai ke kau ai, pe fakakaukauʻi, pe ke kau he ʻikueisini, pe ko e ʻekuesa ko ia, ʻa e meʻa ko ia ko e vete. Pea hoko atu ʻene fakamatala, ʻi he ngaahi temipale ko ia ʻo e ʻOtua, ʻoku fakahoko ai ʻe he tangata mo e fefine ha mali ʻa ia naʻe ʻuhinga e mali ko ia ke taʻengata. Ka neongo ia, hoko atu ʻene fakamatala, ʻoku ʻi ai e ngaahi mali ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke nau fakalakalaka atu kinautolu ia ki he taumuʻa ko ia ʻo e mali ko ia ʻi he temipale ki he taʻengata. Pea hoko atu ʻene fakamatala, koeʻuhi ko e fefeka ko ia honau loto. Pea hanga leva he ʻaposetolo ko eni, pe ko e tokoni palōfita ko eni, ʻo ne ʻomai e foʻi veesi ko eni ʻoku tau lau ki ai, Mātiu vahe 19, veesi hono 8. Pea hoko atu ʻene fakamatala ʻo pehē, ʻi he lolotonga ni ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻEiki ia pe ko e ʻOtua ʻo fakamālohiʻi ʻa e ngaahi nunuʻa ko ia ʻe hoko ki he niʻihi ʻoku nau ʻosi mali ko ia ʻi he temipale ki he taʻengata. Ne pehē, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakangofuaʻi mai ke lava ke toe mali pē ha taha hili ʻa e vete mali. Pea ne pehē leva heʻene fakaʻosi ko ia ʻene lea. Pea toki lava pē ʻa e tangata ko ia, pe ko e fefine ko ia, ʻo maʻu ha ngofua ke hū ki he fale ʻo e ʻEiki ʻi heʻenau moʻui haohaoa. Pea ne pehē leva heʻene fakaʻosi ʻene lea. ʻA ia ko e lea ko eni naʻe fai ia ʻi Mē 2007. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai, ʻoku ʻasi he Liahona ʻo e 2007. Naʻa ne pehē ai, ko e ngaahi nofo mali tokolahi mo e ngaahi palopalema ko ia ʻoku hoko ʻi he nofo mali, ko hono faitoʻo ʻona, pe ko e founga ke veteki ʻaki e ngaahi palopalema ko ia, ʻoku ʻikai ko e vete pe ko e takitaha maʻana, ka ko e fakatomala. Fakatomala ʻa e tangata, pea fakatomala ʻa e fefine. ʻIkai ke fakasiosio he tama ko ē, ʻa e tama ko ē, pe talaange he tama ko ē, tomuʻa fakatomala koe. ʻIkai. Ko e liliu pē ʻa naua ʻiate kinaua pē. ʻI he tohi fakamatala ko ia ki he Institute, ʻoku ʻi ai e lea ai ʻa Palesiteni Gordon B. Hinckley, ʻa ia ko e taha e kau palōfita naʻe toki mamaʻo atu. ʻA ia naʻe Hinckley, pea Monson, pea Nelson. Pehē ʻe Hinckley ia, ka neongo ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi ʻoku fiemaʻu ke fai ai ʻa e vete mali. Naʻe hoko atu ʻene fakamatala, mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga lelei ʻi he taimi ni, pe ko e kahaʻu, ke fakahoko ai ʻa e nofo mali ko eni. Ka ʻoku totonu ke tau fakamaʻumaʻu kitautolu, pea tau mapuleʻi ʻe kitautolu ia, ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo fakamāuʻi ha niʻihi kuo nau fai ha fili ke nau vete ai ʻenau nofo mali. Ka ʻoku totonu ke teuteu ʻa kitautolu ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko ʻa e ouau ʻo e nofo mali, mo kitautolu ʻoku tau lolotonga nofo mali, ke teuteuʻi kitautolu ke tau fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau lava ko ē ke fakahoko ʻaki ʻetau muimui ki he ʻOtua ko e Tamai, pea mo hono ʻAlo, pea mo e ako pea meiate kinaua, ke lava ke tuʻuloa ʻetau nofo mali ki he taʻengata. Ko e fakamatala ia ʻa e kau taki ʻo e ʻaho ni, ʻo fekauʻaki pea mo e fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni ki he nofo mali. Taimi ko ē naʻe fanongo ai ko ē ʻa e niʻihi ko eni, tau talanoa naʻe haʻu e kakai fakamoʻui nautolu ʻe he ʻEiki. Haʻu e kau Fālesi fai foʻi fehuʻi ko eni ki he tauhele ʻo e ʻEiki. Fanongo ko ē kau ākonga, ko e fehuʻi naʻa nau ʻai nautolu ki he ʻEiki. Veesi 60, pehē ai. Pea pehē ʻe he kau ākonga kiate ia, kapau ʻoku pehē pē ʻa e tangata mo hono ʻunoho, tā ʻoku ʻikai lelei ke fakamaʻu. Pe ko hono ʻai ʻe taha, kapau ko e sīpinga ena ia, tā ʻoku totonu pē ke ʻoua toe mali ha taha ia. Kapau mahalo ko hono fakalea ia ʻoku mahino ngofua ʻaupito. Veesi 11 pehē ai. Ka naʻe pehē ia kiate kinautolu, ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻa e talani ʻe he tangata kotoa pē, ka ko kinautolu kuo foaki ia ki ai. Pea hoko leva ʻene fakamatala ki he meʻa ko ē ʻoku ui ko e kau ʻiunoke. Ko e ʻiunoke foki ʻi he talanoa ko ē Fuakava Motuʻa, ʻe tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, ʻOku talanoa fekauʻaki mo e natula ko ia mo e ʻuhinga mo e taumuʻa naʻe loto ai e niʻihi ke nau hoko ko e kau ʻiunoke. ʻI he konga fakafaitoʻo he ʻikai ke u lave au ki ai. ʻIkai ke u tui ʻoku feʻunga ia ke fakaʻaongaʻi heʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka ko e ʻiunoke ʻi he tafaʻaki ko ia ʻoku talanoa ki ai e folofola ia, ko ha tangata pe ko ha fefine ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tukupaaʻi ʻene moʻui maʻa e ʻOtua, ʻo ʻikai loto ia ke toe mali. Pea naʻe talanoa leva e ʻEiki heʻene lea ko eni ʻo fekauʻaki mo e faʻahinga kehekehe ʻe tolu. ʻUluaki, ko e kau ʻiunoke naʻe fanauʻi pē ia mei he manava. Ko hono ua, ko e kau ʻiunoke kuo ngaohi ʻe he tangata, pe ko e sōsaieti, pe ko e kolo, pe ko e anga nofo ko ia ʻo e taimi ko ia. Pea ko hono fakaʻosi, ko ha niʻihi, pehē e veesi, kuo nau ngaohi ʻakinautolu ke ʻiunoke, koeʻuhi ko e puleʻanga ʻo e langi. Ko ia, ʻoku ne faʻa maʻu ia, ke maʻu pē ia. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e talanoa ko eni. Pea ʻi heʻeku sio holo ko ia ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni, ko e taha e ngaahi taumuʻa mahuʻinga ʻoku talanoaʻi, pea malangaʻi, pea taukaveʻi ʻe he Siasi ni, ko e mahuʻinga ko ia ke nofo fakafāmili. Ke ʻi ai e husepāniti, uaifi, pea mo e fānau. Ka naʻe pehē foki tokua he savea naʻe fai ʻe he Siasi ni, ko e meimei ko e vaeua ʻo e kau mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni, ko e kakai ia ʻoku nau tāutaha. Niʻihi, naʻe teʻeki pē ke nau mali kinautolu. Ko e niʻihi siʻi mālōlō honau ngaahi hoa. Ko e niʻihi kuo nau siʻi vete pea mo e ngaahi hoa. Pea ko e niʻihi ia ko ia, kuo nau ʻosi loto fiemālie pē kinautolu ia ke nau ngāue mateaki ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻiate kinautolu fakafoʻituitui pē. ʻIkai ke nau loto kinautolu ia ke nau mali. Pea ʻi he Siasi ʻoku taukaveʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻo e nofo fakafāmili, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo manatuʻi ʻa e niʻihi ko eni ʻi he ngaahi lea ʻoku tau fai, he ʻoku ʻikai ke kovi ʻo hangē fakamatala ʻa e ʻEiki ʻi he veesi naʻa ku lave ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo ha taha ʻoku loto pē ia ke nofo pē ia. Nofo tokotaha pē ia, nofo taʻemali pē ia. Pe ko e hā e ʻuhinga, kae ngāue mateaki pē tokotaha ia ko ia. Tauhi kakato pē ʻene ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ke ʻi heʻene moʻui ʻaʻana, ke ʻi ai ha taha ke hoko ko hono mali. ʻOfa pē he fakamatala ko eni maʻa e kau taki, ʻoua naʻa tau hanga ʻo fakamāuʻi ʻa e niʻihi ko ia ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu. Ko e ʻuhinga ko e fili ko ia ʻoku nau fai. ʻI he tohi Tokāteline vahe 132, veesi 15 mo e 16, pea 18 ki he 19. Te u lau atu pē ha foʻi veesi pē ua pē pea tau feʻunga mei ai. Mahalo te u lau pē 15 mo e 16. Pehē fakahā naʻe fai ko ia ki he palōfita ko Siosefa Sāmita. Ko ia, kapau ʻe mali ha tangata mo hono uaifi ʻi he māmani, pea ʻikai te ne mali mo ia ʻiate au, pe ʻi heʻeku lea, pea ne fuakava mo ia ʻi he lolotonga ʻene kei ʻi he māmani, pea fuakava ʻa e fefine mo ia, ʻe ʻikai mālohi ʻa ʻena fuakava mo e mali ʻo kana ka mate, pea ʻo kana ka mamaʻo mei he māmani, ko ia ʻe ʻikai te na haʻisia ki ha fono ʻi heʻena mamaʻo mei he māmani. ʻUhinga fakamatala ʻa e ʻEiki naʻa Sāmita. Ko e haʻu pē ko ē ʻa e mate, ko e ʻosi ia ʻa e nofo mali ko ia. Mau sai ke u lau atu leva. Pea ko e veesi 16 ʻoku pehē, ko ia, ʻo ka na ka mamaʻo mei he māmani, ʻoku ʻikai ke na mali, pe foaki ke mali. Pea hoko atu fakamatala e veesi. Ko e veesi 18 ia ʻoku pehē ia ai. Pea ko e taha, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu. Kapau ʻe mali ha tangata mo ha uaifi, pea na fai ha fuakava mo ia ki he nofo taimi, pea mo hono kotoa ʻo e nofo taʻengata. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻiate au ʻa e fuakava ko ia, pe heʻeku lea, ʻa ia ko ʻeku fono, pea ʻoku ʻikai fakamaʻu ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e talaʻofa, ʻo fou ʻiate ia, ʻa ia kuo u pani mo fili ki he mālohi ni, tama ko ē ʻoku ne fai he faisila. ʻOku ʻikai ke ʻaonga pe mālohi ia ʻo ka na ka mamaʻo mei he māmani koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke fakatahaʻi ʻakinaua ʻe au. ʻOku folofola pehē ʻe he ʻEiki, pehē ʻeku lea. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e toenga veesi 19. Ko e veesi 18, veesi 19 ʻoku pehē. Pea ko e taha, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu. Kapau ʻe mali ha tangata mo ha uaifi ʻi heʻeku lea, ʻa ia ko ʻeku fono, pea ʻi he fuakava foʻou mo taʻengata, pea ʻoku fakamaʻu ia kiate kinaua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e talaʻofa, ʻa ia ʻe ia ʻoku ou pani, ʻa ia kuo fili ki he mālohi ko eni, pea mo e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ko eni, pea ʻe pehē kiate kinaua, te mo ʻalu atu ʻi he ʻuluaki toetuʻu, pea hoko atu ʻa e fakamatala ko ia ʻa e toenga ʻo e veesi. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo toe fakahā ange kia Siosefa Sāmita ʻa e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻene tali ko ia naʻe ʻikai te mou ʻiloʻi mei he kamataʻanga. Ko e meʻa ko ia ʻoku nonoʻo ʻe he ʻOtua, naʻe ʻuhinga ia ke taʻengata. Toe fakahā ange pē tefitoʻi moʻoni tatau ʻi he ʻaho ni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku mali fakasivile pē, ko e hoko ko ē ʻa e mate, ko e ngataʻanga ia ʻo e nofo mali ko ia. Pea kapau leva ʻoku fakahoko e mali ʻi hono fale, ʻi he ʻōlita ko ia naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku tūʻulutui ai ʻa e ongo mātuʻa mali. Pea tuʻu ʻa e ʻōlita ʻo e feilaulau ʻi hona vahaʻa. Pea fakahoko ʻe he tokotaha ko ia kuo ʻosi fakamafaiʻi ke ne fai ʻa e ouau ko eni. ʻOku moʻui pea tolonga ʻa e haʻi ʻo e nofo mali ko ia. ʻO ʻikai ke lava ʻe Hētesi ke ne fakamavaeʻi. ʻOku ʻalu ia ʻo taʻengata. Pea hangē ko e fehuʻi ko ia naʻe fai ʻe he kau ākonga. Ko hono ʻuhinga kapau ko e sīpinga ia ʻo e nofo mali, kapau ʻoku pehē, tau sai ange pē ke ʻoua naʻa te toe mali kita. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e talanoa ko ia ki he kau ʻiunoke, ʻa eni ko ē naʻa ku hanga ʻo ʻoatu. ʻI he tohi fanongonongo ko ia ki māmani ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi fāmili, naʻe pehē ai foki ʻe he kau taki ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e mali, ko ha ouau ia ʻoku fakahoko ʻi he vahaʻa ʻo ha tangata pea mo ha fefine. Pea ko e ouau ko ia naʻe fakanofo ia, pe fakangofuaʻi ia ʻe he ʻOtua. He ko e fāmili, ko e ʻelito mo e uho ia ki he palani ko ia ʻa e ʻOtua, ki he taumuʻa taʻengata ko ia ʻa ʻene fānau. ʻO hangē ko ia ko ʻene folofola, ke nau fakafanau pea tokolahi ʻa e māmani, ko e fekau ko ia mei he kamataʻanga, ʻoku kei tukuʻau pea tuʻuloa ia ʻi he ʻaho ni. Ko e konga ia fekauʻaki mo ʻetau talanoa ki he tohi ʻa Luke. ʻI he veesi hono 15, ʻoku pehē ai, sio ki he ʻosi atu e veesi 15 ʻi hoʻomou. Toki ʻosi atu mo toe 18. Te u lau atu e veesi 15 mei heʻeku telefoni. Pehē ai ʻi he veesi hono 14. Pea naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻoua ʻe taʻofi, pea tuku ke haʻu kiate au ʻa e tamaiki iiki, he ʻoku ʻo e kakai pehē ʻa e puleʻanga ko ia ʻo e langi. Taimi ko ē naʻe haʻu ai e kakai mo e fānau, naʻe hanga he kau ʻaposetolo ʻo lolomi e kakai ko eni. ʻUhinga e kau ʻaposetolo ia ʻo pehē, ʻoku fakamoʻui ʻa e fānau ia, koeʻuhi ko e ʻaloʻofa ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ka naʻe pehē hoko atu ko ia e veesi ia, pea hilifaki ʻe ia hono nima kiate kinautolu, pea toki ʻalu pea mei ai. Hanga he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻa e fānau. Pehē foki he ʻEiki, ko e fānau iiki pehē puleʻanga ʻo e langi. Talanoa ʻEiki ia ki he ʻulungaanga ko ia ʻo e fānau. Naʻa tau ʻi ai ʻetau talanoa kimuʻa fekauʻaki mo e natula, mo e ʻulungaanga ko ia ʻoku maʻu ʻe he fānau iiki. ʻOku nau akoʻi ngofua. ʻOku nau ʻita ngataʻa. Pea ka nau ka ʻita kuo ʻosi pē ia he miniti ko ia. ʻOku ʻikai ke nau fakatoka meʻa honau loto. ʻOku nau falala kakato ki he tamai mo e faʻē ki hono tokangaʻi mo hono tauhi mo hono fafanga kinautolu. ʻOku ou manatuʻi he pō Mōnite uike ua mahalo mei heni. Tā mai hoku kiʻi ʻeiki fefine ʻoku nofo ia ʻi he feituʻu heni ko Springville ʻi ʻIutā ni. Ke u lele ange mo e hoa ko hono ʻuhinga ngalingali kuo heart attack hono mali. Mali pālangi e kiʻi finemotuʻa ko eni. Pea ma lele atu ko ē ki he falemahaki, ma tau ki he falemahaki, mahalo kuo ʻosi kuata mei he 9. Kuo huka foki e foha ko eni he fono, e ngaahi mīsini ko ē falemahaki. Pea ko e mātuʻa ke ma tokangaʻi ʻena kiʻi ʻofefine, kiʻi pēpē ʻoku taʻu māhina 8. Pea u sio ko ē hono fua halo, pea u sio pē ʻoku tangitangi pē kiʻi pēpē, ko u ʻosi lau fiekaia. Pea u text atu ki he taʻahine ke hū mai ki tuʻa, pea ko u sio ko ē pē fanga kiʻi feituʻu ʻe maʻu mei ai e meʻakai ʻi he feituʻu ofi ki he falemahaki. Pea u sio ki he ʻalu ʻo ʻomai haʻane meʻakai. Pea taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻeku kiʻi ʻofefine pea u tala ʻoku ʻi ai ha meʻakai, ʻoku ʻi ai ha fale eni ʻoku kei ʻi ai, ke u lele ʻo ʻomai ha. Tamai ʻikai, ʻoku ʻi ai pē ʻene kiʻi poulu ʻi heʻene meʻalele. Pea u leva ʻo ʻomai. Pea ʻomai ko ē ʻoku ou sio ʻoku ʻuluaki ala ʻeku kiʻi ʻuhiki ʻo toʻo ia ʻo ʻuluaki kai. Ka u sio pē e mata e kiʻi pēpē, kiʻi māhina 8. Sio pē ki he ʻalu ʻa e nima e faʻē ki he kiʻi poulu, ʻalu ki hono ngutu. Ka u pehē atu, ʻe fefine, ʻuluaki ʻai ke kai ʻa e kiʻi taʻahine, ʻosi ko ia, pea ke toki kai koe. Ka u sio ki he sio ʻa e kiʻi pēpē ko eni. He ko ʻene moʻui, fakatuʻasino, fakalaumālie, fakaeloto, ʻoku falala kakato ki he ongo mātuʻa ko eni. Ko e ʻuhinga pē he fakamatala ko ē ʻa e ʻEiki. Ko e kakai ko ē ʻoku nau maʻu ko ē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kakai ia ʻoku hangē honau ʻulungaanga ko e fānau iiki. ʻO feʻingofua ʻa e loto mo e fakakaukau mo e ʻatamai mo e laumālie. Nau fakafanongo. Pea hoko atu e talanoa ko ia ʻa e veesi. Tau ʻalu eni mei he kakai tokolahi naʻe haʻu ki he ʻEiki, hū mai e kau Fālesi, fai fakahinohino ʻa e ʻEiki ki heʻene kau ākonga, haʻu eni ki he lokiako hono hoko ko e fānau valevale, hangē ko ia kuo ʻasi atu e fakatātā naʻa ku ʻoatu ʻanenai. ʻE aʻu mai leva eni kuo aʻu mai ki he tama ʻe taha. Veesi hono 16 pehē. Pea vakai naʻe haʻu e tokotaha kiate ia ʻo ne pehē, ʻE ʻEiki lelei, ko e hā ha meʻa lelei te u fai ke u maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata? Ko e foʻi fehuʻi ia naʻe fai ʻe he matāpule ko eni. Ko ʻene fehuʻi ia naʻe ʻange ko ē ki he ʻEiki. Ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Ko e hā leva e tali naʻe fai ko ia ʻe he ʻEiki? ʻOku pehē ange ʻEiki kiate ia ʻi he veesi 17. Pea pehē ange ʻe ia kiate ia. Tali naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he talavou ko eni. Ko e hā ʻoku ke ui ai au ko e lelei? Kapau te tau hanga ʻo siofia e talanoa ko eni, pea tau sio ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e ʻEiki. Ko ia pē ʻoku lelei taha, ko ia pē ʻoku māʻoniʻoni taha, ko ia pē ʻoku haohaoa. ʻOku totonu pē ke tau ui pē ʻe tautolu ia ko e lelei. Ka naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku ke ui au ko e lelei? Pea talaange leva ʻe he ʻEiki ia, ko e tokotaha pē ʻoku lelei, ʻa ia ko e ʻOtua. Hangē ko e talaange ʻe he tama, ko ʻeku Tamai pē ʻoku ʻi he langi, ko ia pē ia ʻoku lelei. Neongo ʻoku lelei pē e ʻEiki ia, naʻe tuʻunga tatau pē mo e ʻOtua, hili ko ia e taimi naʻe toetuʻu ai. Taimi ko ē naʻa ne kei moʻui ko eni, haohaoa ʻa e ʻEiki ia. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko ʻeku Tamai pē. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ka ko ho loto ke ke hū ki he moʻui, pea ke fai ki he ngaahi fekau. Ko e tali ia. Kapau ʻoku ke fiemaʻu e moʻui taʻengata, ʻoku ʻi ai pē ngaahi fekau kuo ʻosi ʻoatu, kuo pau ke tau tauhi ki ai, ke ke maʻu ai e moʻui taʻengata. Pehē ange leva ʻe he tangata ko eni. Pea pehē ʻe ia kiate ia, ʻAfē, ko fē ʻi he ngaahi fekau ʻoku ke talanoa ki ai? Pea pehē ʻe Sīsū, hanga leva ʻe he ʻEiki ia ʻo ʻomai ʻa e fekau ko ia ʻe 10, ʻa ia naʻe ʻange ko ē kia Mōsese. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki. ʻA ia kapau te tau lau he tohi ko ia ʻa Maʻake vahe 10, ʻoku ʻi ai pē ʻa e talanoa tatau ai. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi. Toʻo kātoa eni mei he fekau ko ē ʻe 10. Hoko atu ʻene fakamatala. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻOsi ko ē ʻene ngāueʻaki e foʻi fekau ko ē ʻe 10, pea ne ʻomai leva ʻe ia ʻa e foʻi fekau ʻe taha ʻi he fekau ʻe ua ko ē ʻoku tautau kotoa ai ʻa e fono mo e lao mo e ngaahi fekau. ʻUluaki, ke ke ʻofa ki ho ʻOtua, ko hono ua, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko ia ko koe. ʻOsi ko ē ʻene fakamatala e fekau ʻe 10, pea ne lī atu leva ʻe ia e foʻi fekau ko ia hono ua ko ia ʻoku tautau ai e ngaahi fekau kotoa pē ʻa e ʻOtua. Pehē ʻe he ʻEiki, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Pea pehē ange ʻe he talavou, veesi hono 20. Pea ke u lau atu mei hoʻomou tohi. Pea pehē ange ʻe he talavou kiate ia, kuo u fai eni kotoa pē talu ʻeku kei siʻi. Ko e hā ʻoku ou kei hala ai? Talaange ʻe he talavou, talu ʻene fai e meʻa ko eni heʻene kei siʻi, pea ne toe lī atu ʻa e foʻi fehuʻi fakaʻosi ko eni. Ko e hā ʻoku ou kei hala ai? Ka ʻoku sio ko ē ki he fakalea fakapilitānia ko ē ʻo e foʻi fehuʻi ko eni, ko e hā ʻoku ou kei hala ai? Mahalo naʻa lelei ange ke tau ngāueʻaki e foʻi lea, ko e hā e meʻa ʻoku kei toe ke u fai? Ko e hā e meʻa ʻoku teʻeki ai ke u hanga ʻe au ʻo fai? He kuo ʻosi fai kātoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke tala mai. ʻI ai e fakamatala ʻa e tangata heni, ʻa ia naʻa ne fakahoko ia he Liahona ko ia ʻo e Nōvema ʻo e 2015, naʻa ne pehē ai, tuku muʻa ke u fokotuʻu atu ha kiʻi ngāue fakalaumālie te tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻi he vave taha. Mahalo pē naʻa tau lava ke fakaʻaongaʻi pē he pō ni. ʻI he taimi ko ia, te ke fakahoko ai ʻa hoʻo lotu ko ia ʻi he efiafi ni. Pea ne pehē, ke ke kole ange ki he ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku ne taʻofi au mei heʻeku fakalakalaka. Pe ko hono fakalea ʻe taha, hangē ko e fehuʻi naʻe fai he talavou ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku toe ke u fai? Ko e hā e meʻa ʻoku teʻeki ai ke u ala ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku teʻeki ai ke u talangofua ki ai? Pea ne pehē he fakamatala ʻa e tangata ko eni, ʻosi ko hoʻo fai fehuʻi ko ia ʻi hoʻo lotu ko eni he efiafi ni, pea ke kiʻi tūʻulutui pē ai ʻi ha kiʻi taimi nounou, ʻo fakakaukau pe fakaongoongo, ko e hā e tali ʻe ʻomai ʻe he ʻEiki kiate koe. Pea fakaʻosi ʻene lea ʻo ne pehē, kapau ʻoku fakamātoato ʻa hoʻo holi pea mo hoʻo kole, ʻe tali ʻe he ʻEiki kiate koe ʻi he founga mahinongofua. Pea ko e fakahā ko ia, naʻe fakataumuʻa pē ia ʻe he ʻEiki kiate koe. Ko e fakaafe ʻoku ʻomai he tangata ko eni ʻi he Liahona ko ia 2015. ʻA ia ʻoku ou fokotuʻu atu ʻe au ia he ʻaho ni, ke tau fakaʻaongaʻi ia ʻi heʻetau lotu hoko mai. Tau fai e fehuʻi naʻe fai he talavou ko eni. ʻE Tamai, ko e hā koā e meʻa ʻoku ne taʻofi ʻeku fakalakalaka fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakalaumālie, fakasōsiale? Hā e meʻa ʻoku ne taʻofi? Ko e hā e meʻa ʻoku teʻeki ai ke u fai? Pea ko e palōmesi naʻe ʻomai he tangata lea ko eni, kapau te ke fai he loto fakamātoato, ʻe tali he ʻEiki ia kiate koe ʻa hoʻo lotu. Pea hoko atu leva e lau ko ia e veesi. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, kapau ko ho loto ke ke haohaoa, ʻalu ʻo fakatau ʻa ia ʻoku ʻaʻau, mo foaki ki he masiva, pea te ke maʻu ʻa e koloa ʻi he langi, pea ke haʻu ʻo muimui ʻiate au. Ko e fakaafe ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he tangata ko eni, ke haʻu ʻo hoko ko ʻene ākonga, ke hoko ko ʻene tangata ako, ke hoko ko e taha ʻo ʻene kau muimui ko ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakaafe naʻe fai ʻe he ʻEiki. ʻAfioʻi ʻe he ʻEiki ko e tangata eni ʻoku tuʻumālie. Taimi foki ko eni ʻi he feituʻu fai ʻetau talanoa ko eni, naʻe ʻikai foki ke ʻi ai ha pehē, ke ʻi ai ha sitoka, pe ko ha faʻahinga meʻa ke tau fakatau, pe ko ha faʻahinga meʻa ke tau fakatuʻupaʻanga ai. Ko e taimi ko ē naʻa ke maʻu, ko e kelekele ko ē ʻoku ke maʻu, mo e lahi e kelekele ʻoku ke maʻu, naʻe makatuʻunga ai hoʻo tuʻumālie ʻi he nofo ko ia fakaʻekonōmika. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi monumanu ʻoku ke maʻu mo e ngaahi ngoue mo e hā fua. ʻA ia ko e tangata ko eni naʻe lahi, pe naʻe tuʻumālie ʻi he tafaʻaki ko ia. Pea ko e fakaafe naʻe fai ki ai, kapau ʻoku ke fai kotoa ai, fēfē ke ke haʻu ʻo muimui ʻiate au? Ko e fakaafe ia naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia. Ko e muimui ko ia ʻiate au, pe ko e hoko ko ē ko ʻeku ākonga, ko e faʻahinga feilaulau ia ʻoku fiemaʻu ia ke ke fai. ʻOku ʻi ai e faʻahinga tōʻonga moʻui ia ʻoku fiemaʻu ia ke ngaʻunu ki ai ʻa hoʻo moʻui. ʻOku ʻi ai e faʻahinga tōʻonga lea ia ʻoku fiemaʻu ia ke ke ako, ke ke ngāueʻaki. ʻA e ngaahi foʻi vocabulary ko ia, pe ko e ngaahi foʻi lea ko ia. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe he ʻEiki ki he tangata ko eni. Ko e fakaafe ko ē ʻoku fai kia koe mo au ʻi he ʻaho ni ia, ko e fakaafe tatau pē naʻe fai ki he tangata ko eni, ke ta haʻu ʻo muimui ʻiate ia. ʻI he ʻaho ni ia, ʻoku ʻikai, pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga e ʻEiki ia mahalo he talanoa ko eni ke ʻalu ʻo fakatau kātoa ʻene meʻa. ʻI he ʻaho ni ia ko e fehuʻi ta ʻeke ai, ko e hā e meʻa ʻoku toe ke ta fai? Mahalo ko e tali ʻe taha ʻe he ʻEiki ia ka fisinau. ʻOku ʻi ai ho ʻulungaanga ʻoku fisinau fiemaʻu ke tukuange. Fiemaʻu ke tuku. Ko hono ʻuhinga, ka ke fakalakalaka ki muʻa. Ko hono ʻuhinga ka ke hoko ko e ākonga moʻoni ʻaʻaku. Ko e meʻa ia ʻoku teʻeki ai ke ke fai, ʻoku ou fiemaʻu ke ke kamata. Hangē ko eni, kapau ko e konga ʻoku teʻeki ke tau fakahā ke tau tolu, ko e tau ako fakamātoato. ʻA e lau konga ko ē ʻoku ʻomai haʻu muimui ʻiate au. Tā ko e meʻa ʻoku totonu ke tau hanga ʻe tautolu ia ʻo feilaulauʻi. Ko e ʻai ha taimi ke tau ako ai. Kapau ko kitautolu ha niʻihi, ko e lea ʻa e poto, ʻoku ne kei taʻofi ʻetau fakalakalaka. Fiemaʻu ia ke fai ha liliu. Kapau ko e vahe hongofulu ʻoku ne taʻofi ai ʻete fakalakalaka, fiemaʻu ke fai ha liliu ai. Kapau ko e lao ʻo e angamaʻa, fiemaʻu ke fakaleleiʻi mo ia. Pea ko e faʻahinga fakalelei ko ia ʻoku talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke fesiosiofaki ʻa e husepāniti mo e uaifi. ʻUluaki kamata ko ē kau tuku vakai atu ʻa e uike kahaʻu. Kamata ko koe ʻoku lahi ange koe, ʻoku kiʻi sai ange au ʻia koe. ʻIkai. Ko e fakaafe kia tautolu fakafoʻituitui, ki he tamai mo e faʻē, husepāniti mo e uaifi. Sio pē koe kia koe ʻi hoʻo kole ko eni he pō ni hoʻo lotu, mo e lotu kotoa pē. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fakaleleiʻi. Pea ko e tali leva ia ʻoku totonu ke ʻomai ko ia ʻe he ʻEiki. Pehē e fakamatala naʻe fai ʻe he tama ko ia ko e Elder Holland ʻi hotau siasi. Ne pehē ʻe ia, te tau lava pē kitautolu ʻo haʻu kia Kalaisi mo ʻetau koloa, pe ko ʻetau masiva, pe ko ʻetau hala he koloa. Te tau lava pē ʻo haʻu kia Kalaisi pea mo e faʻahinga fakapapau ko ia ʻi hotau loto, ke tau moʻui ʻaki ʻa ʻene ongoongolelei. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko e fakaafe ko eni ki he kau koloaʻia pē, pe ko e kau poto pē, pe ko e kau ʻatamaiʻia pē, pe ko e kau tuʻumālie pē, pe ko e kakai pē ʻoku ʻi ai honau ngaahi ʻapi. ʻIkai. Ko e fakaafe ko eni naʻe fai ʻe he ʻEiki ia ki ha taha pē. Hanga leva ʻe Elder Holland ʻo ʻomai e lau ʻa e tangata ko ia ko C.S. Lewis. Ko C.S. Lewis ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he ngaahi siasi fakakalisitiane. Ko e tangata eni naʻe ʻikai ko ha tangata ia pehē naʻe mēmipa he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he ʻIkai. Ko e tangata eni ʻa Pilitānia ʻoku ʻiloa ʻi heʻene ngaahi fakahinohino fekauʻaki mo e anga ko ia e moʻui. Pea hanga leva ʻe Elder Holland ʻo toʻo mai ʻa e foʻi lea ʻa e tama ko eni ko C.S. Lewis. Naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ʻe au ia ʻa hoʻo koloa. ʻIkai ke u fiemaʻu au hoʻo taimi. ʻIkai ke u fiemaʻu au hoʻo paʻanga. Pe ko e ngāue te ke fai. Ko e meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu lahi taha ʻe au ia, fiemaʻu pē au ho sino. Fiemaʻu pē au koe. Ko e lea naʻe fai ko eni ʻe he tama ko eni ko C.S. Lewis. Fiemaʻu pē ʻe he ʻEiki ia ʻa koe pea mo au. Pea ne toki hanga ia ʻo fakaleleiʻi ʻa e toenga. Pea fakaʻosi leva e lea ko ē naʻe fai ʻe Elder Holland ʻi ʻOkatopa ʻo e 2021. Naʻa ne pehē ai, ʻi he taimi ko ia ʻoku ʻekeʻi pea fiemaʻu ai ha meʻa ʻoku faingataʻa pea meia koe pea mo au, ʻo aʻu ki ha faʻahinga meʻa ʻoku fepaki ia mo e ngaahi ongo ho loto pe ko ho mafu, manatuʻi naʻa tau fuakava ʻetau moʻui ke ʻoange ia pea maʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia naʻe fakaʻosi ʻaki e lea ʻa e tangata ko eni. Fakaʻosi leva e veesi hono 21 ʻi he talanoa ko ia ʻoku tau lave ko ē ki ai. Pehē ai he veesi 21, ʻi he veesi ko hono 22. Ka ʻi he fanongo ʻa e talavou ki he lea ko ia, naʻa ne ʻalu mamahi, he naʻe lahi ʻene koloa. ʻOku ou tui kapau ʻe ʻi heni e talavou ko eni ʻi he ʻaho ni, Pea tau toe fai e foʻi ʻeke tatau ki ai. Mahalo he ʻikai ke ne tala mai ʻe ia lahi koloa naʻa ne maʻu. Mahalo te ne pehē, kapau te u toe maʻu ha faingamālie ke toe fai ʻa e meʻa tatau, mahalo te u tali ʻa e fakaafe ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki kiate au, ke u hoko ko ʻene ākonga. Ko hai naʻa ne ʻiloʻi kapau naʻe hoko e tangata ko eni ko e ākonga ʻEiki ha tuʻunga ʻi he taha e kau ʻaposetolo, pe ko ha faʻahinga ngafa mo e fatongia naʻe mei fua pea ʻoange ki he tokotaha ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe ia ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, ko ʻeku tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻe faingataʻa ʻaupito ʻa e hū ʻa e tangata koloaʻia ki he puleʻanga ʻo e langi. Hanga leva ʻe Siosefa Sāmita ʻi he JST ʻo fakalahi ki he foʻi veesi ko eni. Ha taha ʻoku tuku ʻene falala ki he koloa ko ia ʻo e moʻui ko eni, ʻo ʻikai tuku ʻene falala ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai foki ke kovi e koloa ia. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga ʻana naʻe ʻomai ai e koloa kia koe. Naʻe ʻomai e koloa kia koe ke ke lava tauhi ʻaki ho fāmili, fai ʻaki ho fatongia ko ia ki he langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ke tokoniʻi ʻaki ha kakai kehe, ʻofa ki ho kaungāʻapi. ʻOfa ki he ʻOtua ko ho tokoniʻi he langa ko hono puleʻanga. Pea ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi lea naʻe fai ki ai. Ha taha koloaʻia ʻoku tuku ʻa hono loto mo ʻene falala, hono ʻatamai ki he ngaahi koloa ko ia ʻo e moʻui ni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia veesi. Pea ʻoku ou tala foki kiate kimoutolu, ʻoku faingofua ke hū ʻa e kāmeli ʻi he avaʻi hui, ʻi he hū ʻa e tangata koloaʻia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pehē foki ʻe he tokolahi. ʻOku ou toʻo e fakamatala ko eni mei he tohi Institute. Pehē e fakamatala e tohi Institute. Pehē e tokolahi ko e avaʻi hui, ko ha kiʻi matapā tokua ʻi he ʻā ko ia ʻo e kolo ko Selusalema. ʻO pehē tokua ko e haʻu ko ia ʻa e kāmeli fiemaʻu ke vete ʻa e ngaahi kavenga ko ia ʻoku ʻai he kāmeli, ke toʻo kotoa tokua kae lava e kāmeli ʻo hū ʻi he kiʻi matapā ko eni. Pehē e fakamatala e tohi ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala falalaʻanga ia ke pehē naʻe ʻi ai ha matapā pehē ʻi he ʻā kolo ko ia ʻo Selusalema. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. Ka neongo ia he taimi ko ē naʻe ngāueʻaki ai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa e foʻi lea ko ia ko e hū ʻa e kāmeli ʻi he avaʻi hui, ko ha fakatātā ia ʻo e founga ʻoku ngāueʻaki ke ne hanga ʻo fakalahi, ke ne fai ha fakalahi ki he foʻi talanoa. Ko hono ʻuhinga, ke mahino ki he kau fanongo ʻa e foʻi lēsoni pe ko e tefitoʻi moʻoni pe ko e tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku akoʻi ʻe he foʻi talanoa ko ia. Ko e fakamatala ia ʻoku ʻomai he tohi ko ia Institute. ʻA ia ko e ʻosi fanongo ʻa e fakamatala ko ia he tokolahi ʻo pehē ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi lea ko ia ko e hū e kāmeli ʻi he avaʻi hui, ko e talanoa tokua ki he matapā ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Veesi hono 25 ʻoku pehē: Pea ʻi he fanongo ʻa e kau ākonga naʻa nau ofo lahi ʻaupito ʻo nau pehē, Pea ko hai ʻe moʻui? Pea vakai ʻa Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku ʻikai faʻa fai eni ʻe he tangata, ka ʻoku faʻa fai ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Pea lea ʻa Pita, veesi hono 27, ʻo pehē ange kiate ia, Vakai, kuo mau siʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻo muimui kiate koe. Ko e hā te mau maʻu? Foʻi fehuʻi eni naʻe fai ko ē ʻe Pita, ko e taki eni e kau ʻaposetolo ki he ʻEiki. Ke talanoa ko ē ki he tangata koloaʻia, ke talanoa ki he ngaahi fakahinohino ʻoku ke fai, ke hoko ko ia ko e ākonga. Ko mautolu eni, kuo mau siʻaki ʻa e meʻa kotoa pē. Ko Pita ko e tangata taumātaʻu fakapalofesinale ia. Ko ʻene ngāue paʻanga ia. Siʻaki ʻe ia ʻene pisinisi ko ia. Ka haʻu ʻo muimuitaki ʻe Pita ki he ʻEiki. Ko e hā leva ʻemau totongi? Hā e meʻa te mau maʻu mei heni? Ko e tali naʻe ʻange ʻe he ʻEiki. Veesi 28. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ko kimoutolu kuo mou muimui ʻiate au, ʻoku nofo ʻa e Foha ʻo e Tangata ki he nofoʻa ʻo hono nāunau ʻi he fakafoʻou. ʻE nofo ʻa kimoutolu foki ki he nofoʻa ʻe 12, ʻo fakamaau ai ki he faʻahinga ʻe 12 ʻa ʻIsileli. Talaange ʻe he ʻEiki, meʻa mālie hoʻo ʻeke mai, kau tala atu ai leva. ʻI he ʻaho ko ē fakahoko ai e fakamaau muli tuku, fakamaau fakamāʻopoʻopo, fakamaau tuku, te mou hoko kimoutolu ko e tokoni kiate au ʻi hono fakahoko ʻo e fakamaau ʻo ʻIsileli. Pea te hoko atu mei he ngaahi tāpuaki ko eni, hoko atu ʻeni fakamatala, veesi 29. Pea ko ia kotoa pē kuo ne liʻaki ʻa e fale, ʻapi, pe ʻa e kāinga, tamai, faʻē, fāmili, ngaahi kaungāmeʻa, pe ko e tuofefine, pe ko e tamai, pe ko e faʻē, pe ko e ʻunoho, pe ʻa e fānau, pe ʻa e fonua koeʻuhi ko hoku hingoa, te mou maʻu ʻo taki teau, pea te ne maʻu mo e moʻui taʻengata. ʻIkai ngata ʻenau hoko ko e kau fai fakamaau, te nau maʻu ʻo taki teau ʻi he moʻui ni. Pea mo e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e moʻui taʻengata. Pea hoko leva ʻene fakaʻosi ʻaki leva e foʻi fakahinohino ko eni, mo e foʻi fakatokanga ko eni. Ka ko e tokolahi ʻoku muʻomuʻa, te nau muimui. Pea ko e muimui ʻe muʻomuʻa. Ko e ʻosi ia ʻa e tohi Mātiu, vahe hono 19. Pea te tau hoko atu leva ki he tohi Mātiu, vahe hono 20, ʻa ia ko ʻene hoko atu ia ʻene fakamatala, pea mei he veesi fakaʻosi ko ia ʻo e vahe hono 18. ʻA e tohi Mātiu vahe 20, kātaki. ʻA ia ko e hoko atu ia mei he veesi 30 ko ia ʻa e tohi Mātiu, vahe 19. Tau ʻalu ki he tohi Mātiu vahe 20. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai. Hanga ʻo talaange talanoa fakatātā ko eni. He ʻoku tatau ʻa e puleʻanga ʻo e langi mo e tangata ko e ʻeiki ʻo e fale. Ko e foʻi talanoa ko eni, ko e foʻi analogy, pe ko e foʻi talanoa fakatatau. Ne hanga fakatatau puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e puleʻanga ʻo e langi, ki ha ʻeiki ʻo e fale, pe ko ha ʻeiki ʻo e ngoueʻanga, taha tuʻumālie. ʻA ia naʻe ʻalu atu hengihengi pē ke unga ʻa e kau ngāue ki heʻene ngoue vaine. ʻAlu atu hengihengi ʻa e ʻeiki ko eni, tama ko eni ʻene fuʻu ngoue. ʻOku ʻikai ke maʻu ki he ngaahi fonua kehe, ka ʻi Sōleki ni, ʻIutā ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi feituʻu heni, ʻoku ʻi ai e falekoloa, ʻoku ui ko e Home Depot. ʻA ia ʻoku fakatau ai e ngaahi meʻa fekauʻaki mo e langa fale, mo e ngaahi paipa, mo e papa, mo e hā fua, fakatau ai. Pea ʻi he tauʻanga meʻalele ko ia ʻo e falekoloa ko eni, kapau te ke ʻalu ki ai, ʻa ia ʻoku tuʻu ia ʻi Sōleki ni ʻi he tuliki ʻo e 3 Uēsite mo e 2100 Saute. Ko e ʻalu ko ē ki ai ʻoku nofo ai siʻi kakai ai ʻoku nau ui heni ko e kau Miko, pe ko e kakai mei Mexico. Ko e kakai tangata ko eni ʻoku nau tuʻu ko e fakasiosio ha ʻalu ange ha taha ʻo uta kinautolu ke nau ō ʻo fai ha ngāue ke maʻu ai ʻa e moʻui fakaʻaho. Meimei natula pē heni ʻa e feituʻu ko ē naʻe ʻalu ki ai e tangata ko eni. ʻAlu ki ha feituʻu naʻe tali ai e kakai ko eni ke fai ha ngāue. ʻA ia ko ʻene ʻalu atu hengihengi ko eni, tau pehē ko e 6 hengihengi ʻoku tuʻu atu e tama. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi 62. Pea ke u lau atu mei hoʻomou tohi. Veesi 62 pehē ai: Pea naʻe alea mo e kau ngāue ko e ʻaho mo e tēnali ʻe taha. Pea ne fekau kinautolu ki heʻene ngoue. ʻAtu ko ē ki he 6 hengihengi, ʻoatu ki he kau tama ko eni, pea ne talaange ʻa e faʻahinga ngāue ko ē ʻoku ne fiemaʻu ke nau ō mai ʻo fai maʻana. Pea mo e totongi ko ia ʻe ʻoange kia kinautolu ʻi he foʻi houa ʻe 8 ko ia te nau ngāue ai. Ko e tēnali ʻe taha. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo he folofola, ko e totongi ia ko ē naʻe ʻoange ʻi he ngāue ko ia ʻo e taimi ko eni. Ko e te ʻalu ʻo fai ha ngāue ha taha, ko e totongi ko e tēnali ʻe taha. Ko e meʻa naʻa nau alea ko ē ki ai. Loto lelei e kau tama ko eni, pea nau ʻalu leva. Toe hoko atu e lau e veesi. Pea ʻalu atu ia ʻi hono tolu ʻo e feituʻulaʻā. ʻUluaki ʻalu atu he 6 hengihengi, maʻu e kau tama ko eni. Toe ʻalu atu e ʻeiki ia ngoue ʻi he 9 pongipongi, ʻo mamata ki he niʻihi ʻoku tutuʻunoa ai pē ʻi he potu fakatau. Pea pehē ia kiate kinautolu, ʻAlu ʻa kimoutolu foki ki he ngoue vaine. Pea ko ia ʻoku totonu te u ʻatu kiate kimoutolu. Pea nau ʻalu. ʻUluaki kulupu naʻe fakapapauʻi e foʻi totongi ko e tēnali ʻe taha. Kulupu ko hono ua he 9. Ko e foʻi alea pau ia naʻe talaange, ʻOku ʻi ai e ngāue ke mou fai ʻi heʻeku ngoue vaine. Te mou ngāue ai. Pea te u ʻoatu ʻe au ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou fakafuofuaʻi ʻoku totonu ke totongi ʻaki ʻa e lahi hoʻomou ngāue ko ē ke fai. Te mou loto ki ai? Ko e tali ʻa e niʻihi ko eni, ʻIo. Pea nau ʻalu ʻo fakahoko e ngāue. Toe hoko atu e talanoa. Pea toe ʻalu atu ia ʻi hono ono mo hono hiva ʻo e feituʻulaʻā. ʻAlu atu he 6 pongipongi, ʻalu atu he 9, toe ʻalu atu he 12, toe pehē atu he 3, ʻo toe maʻu e kakai. ʻOku kei tuʻu pē, ʻoku kei pē ke ha ngāue maʻu. Pea toe hoko atu e lau e veesi 6. Pea hono 11 ʻo e feituʻulaʻā. Ko e 5 efiafi eni. ʻAlu atu ʻa e ʻeiki ngoue, ʻo ne ʻilo ʻa e niʻihi ʻoku tutuʻunoa ai pē, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou tutuʻunoa ai pē ʻi heni ʻi he ʻaho hono kotoa? Pea naʻa nau pehē kiate ia, Koeʻuhi kuo ʻikai unga ʻa kimautolu. ʻIkai ke ha taha ʻave mautolu ʻe ha taha. Pea pehē ia kiate kinautolu, ʻAlu ʻa kimoutolu foki ki he ngoue vaine. Pea ko ia ʻoku totonu te mou maʻu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ongoʻi ʻoku totonu ko ē fakatau ki he ngāue, te u hanga ʻo ʻatu maʻamoutolu. Pea hoko atu e veesi hono 8. Pehē veesi hono 8. Pea kuo efiafi. ʻOsi ʻene ngāue. 6 efiafi eni. ʻOsi e ngāue. Pea pehē ʻe he ʻeiki ʻo e ngoue vaine ki heʻene tauhi koloa, Ui ʻa e kau ngāue, ʻo ʻatu kiate kinautolu ʻenau totongi, ʻo fuofua kamata pē fai ki he mui mai, ʻo aʻu ki he muʻomuʻa mai. Manatuʻi e veesi 30 ko ē vahe hono, ʻa e Mātiu vahe 18, veesi 30 ʻoku pehē ai: Ka ko e tokolahi ʻoku muʻomuʻa, te nau muimui, pea ko e muimui ʻe muʻomuʻa. Pea aʻu mai ko eni ki he vahe 20 he tau talanoa ko eni, ʻosi ko hono ui mai ko ē ʻosi e ngāue. Pea ui mai ko ē nautolu ke nau haʻu, talaange he ʻEiki ia ʻo e ngoue. ʻUluaki ui mai kau tama ko ē naʻe haʻu he nima. ʻUluaki ō mai nautolu. Pea ʻange ʻenau vahe. ʻOsi ko ē hoko mai kau tama naʻe haʻu he tolu, kau tama naʻe haʻu he 12, kau tama naʻe haʻu he hiva, pea fakamuimui mai kau tama ko ē naʻe muʻomuʻa mai ko ē ʻi he ono. Pea hoko atu ʻa e veesi ko ē hono hiva. Pea haʻu ʻa kinautolu mo naʻe unga ʻi hono 11 ʻo e feituʻulaʻā, pea maʻu takitaha ʻe he tangata ʻa e tēnali. Tau fakafuofua pē ʻoku tuʻu laine mai kau tama ko eni, ʻi he fai ko ē vahe. ʻUluaki ʻohovale kau tama ko eni naʻe muʻa mai he ono, talaange he ʻEiki ʻo e ngoue, sai, ʻe ʻuluaki tuʻu mai ʻo muʻomuʻa mai he laine kau tama ko eni naʻe haʻu he nima efiafi. Mani ko e fua pē taha naʻa nau nima pē ki he ono. Sio atu e kau tama ko ē toenga, ʻoku ʻoange ʻe he ʻEiki ʻo e ngoue ia ʻa e foʻi tēnali ʻe taha maʻa e kau tangata ko eni. Pea he ʻomi ʻa e kau muʻomuʻa mai, veesi eni hono 10, ke u sio ange pe ʻoku ʻasi atu ʻi homou laukonga. Pea kau muʻomuʻa mai, naʻa nau ʻamanaki ke maʻu ʻo lahi hake. Ka naʻe maʻu ʻe kinautolu takitaha foki ʻa e tēnali. Kamata mei heni naʻe haʻu he nima efiafi. Totongi tēnali ʻe taha. Kau tama naʻe haʻu he tolu, tēnali ʻe taha. Houa ʻe tolu ʻenau ngāue ʻanautolu. Kau tama naʻe haʻu he 12, tēnali ʻe taha. Kau tama naʻe haʻu he hiva, tēnali ʻe taha. Kau tama naʻe haʻu he ono, tēnali ʻe taha. Pea hoko atu leva e veesi hono 11. Pea heʻenau maʻu ia, naʻa nau lāunga ki he ʻeiki ʻo e fale. Ko e lāunga ia naʻa nau ʻoange, ʻo nau pehē, ko e feituʻulaʻā pē taha kuo ngāue ʻa e kau muʻomuʻa, ʻa e kau muimui mai, kau muimui mai ni. Ko e houa pē taha naʻe ngata, mei he nima pē ki he ono. Pea kuo ke fakatatau ʻa kinautolu kiate kimautolu, kuo kātekina ʻa e ngāue ʻo e ʻaho mo hono popoha. Ko mautolu naʻa mau laʻaina ko ē mei he ono ki he ono efiafi. ʻOku mau totongi tatau pē mautolu pea mo e kau tama ko ē. Ko e foʻi lāunga ia. Ko e tali eni naʻe fai ʻe he ʻeiki ʻo e ngoue. Ka naʻe lea ia ki honau tokotaha ʻo pehē ange, kāinga, ʻoku ʻikai te u fai hala kiate koe. ʻIkai naʻa ta lea ki he tēnali ʻe taha? Talaange ʻe he ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku ke loto mamahi ai? Ne u kākaaʻi koe? ʻIkai, naʻa ku ʻosi tala atu pē heʻeku ʻalu atu. Taimi ko ē naʻa ku ʻalu atu ai ki he feituʻu ko ē naʻa mou tuʻu holo ai. Naʻa mou tuʻu noa ai, mou ʻikai ha meʻa toe fai. Pea u tala atu kia moutolu e faʻahinga ngāue ʻoku ou loto ko ē ke mou ō mai ʻo fakahoko, mo hono lōloa e taimi te mou ngāue ai, mo e totongi te u ʻoatu. Pea naʻa mou loto fiemālie pē ki ai. Hoko atu e fakamatala ʻa e veesi 14. Toʻo ʻa ia ʻoku ʻaʻau, pea ke ʻalu. Te u ʻoatu ki he mui mai ni ʻo hangē pē ko koe. ʻIkai ʻoku ngofua kiate au ke fai ʻeku faʻiteliha ki ha meʻa ʻaʻaku? ʻOku kovi ho mata, koeʻuhi ʻoku ou angalelei. Talaange leva ʻe he ʻeiki ko ē ngoue ki he kau tama ni, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ʻoku mou loto kovi? ʻOku ʻikai ke mou fiemālie ki he meʻa naʻa mou loto lelei ki ai? Mou toe holi moutolu ke mou maʻu ʻo lahi. Ka naʻe ʻikai ke pehē ʻetau alea. ʻI ai e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Hōlani, te u hanga ʻo kiʻi lau atu ki ai ʻoku pehē, ʻe ʻi ai e ngaahi taimi mo e mōmeniti ʻi heʻetau moʻui te tau mamata pe sio ai ki ha niʻihi kehe ʻoku nau maʻu ha ngaahi tāpuaki tokua naʻe taʻeʻamanekina. Pe ʻi ai ha ngaahi fakaongoongo lelei pe fakalāngilangi ʻe ʻoange maʻa nautolu. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu, ke ʻoua muʻa naʻa mou loto mamahi, pe te mou loto kovi. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie mo e ngaahi tāpuaki ʻe maʻu ʻe ha tokotaha kehe. ʻOku ʻikai ke fakasiʻisiʻi ai ʻa kitautolu ia koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ʻoku maʻu ʻe he niʻihi ko eni. He ʻoku ʻikai ke tau ʻi ha lova ke tau feʻauhi ʻiate kitautolu pē, ke tau sio ko hai ʻoku tuʻumālie taha, pe ko hai ʻoku talēnitiʻia taha, ko hai ʻoku talavou taha, ko hai ʻoku mohu tāpuekina taha. Ko e fakatokanga eni naʻe fai he tama ko eni ko ʻEletā Hōlani. Pea fakaʻosi leva ʻene lea naʻe fai ʻi Mē ʻo e 2021. ʻA ia ko e tefito ʻene lea ko eni kapau ʻoku fie ʻilo ki ai. Mahalo ko e lea mālie eni ʻoku ne hanga fakaʻuhinga e talanoa fakatātā ko eni. Ko e kau ngāue ʻi he ngoue vaine. Ko e ʻuhinga ko e taumuʻa ʻene lea ʻEpeleli ʻo e 20:12. Ko e 20:21, ko e 20:12. Naʻa ne pehē leva, ko e mānumanu, mo e tau loto ko ē ke tau holoki ha niʻihi kehe ki lalo, tokua ka tau māʻolunga kitautolu ia. Tau loto ke tau molomoloki ha niʻihi kehe, ka tau ʻalu hake kitautolu ʻo hā lelei, pe ʻata lelei, pe fakatokangaʻi kitautolu ʻe māmani. Naʻa ne pehē ʻe ia ia, ʻoku ʻikai ko e founga ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau ngāueʻaki. Ko e founga ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia, ke tau angalelei, pea tau houngaʻia. He ʻoku angalelei, pea ʻaloʻofa, pea manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e founga ia ki he moʻui fiefia. Ko e fakahinohino ia naʻe fai ʻe he tangata ko eni, ʻe ʻEletā Hōlani, ʻo fekauʻaki pea mo e talanoa ko ia ʻoku tau lave ki ai. Pea ko e lau ia ko eni naʻe fai ko eni he fetalanoaʻaki ʻa e tangata ko eni he ngoue, pea mo e kau ngāue ko eni. Pea hoko atu ʻa e fakamatala ko eni ʻa e tangata ko eni ko Hōlani ko eni, ʻo fekauʻaki mo e talanoa ko eni ki he tangata ngoue, pehē ai. Ko e talanoa fakatātā ko eni, ʻo hangē ko e ngaahi talanoa fakatātā kehe ʻoku fai ʻe he ʻEiki, naʻe ʻikai ke ʻuhinga e talanoa ko eni pe fakataumuʻa ki he kau ngāue, pe ko e totongi naʻe ʻoange kiate kinautolu, pe ko e tau talanoa ki he fanga sipi, pe ko e hafanga kosi. Ko e talanoa eni ʻo fekauʻaki pea mo e angalelei ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene faʻa fakamolemole, ʻa ʻene faʻa fakamaʻumaʻu, kae ʻumaʻā foki ʻa e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa ʻo e tangata ngoue ia ko eni, ko e talanoa fekauʻaki pea mo ha tangata naʻe ʻofa, naʻe manavaʻofa. Ko ha tangata ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Neongo pe ko e hā e lahi e taimi ʻoku tau fai ai e ngaahi fehālaaki, pe ko ha ngaahi taimi ʻoku tau pehē ʻoku ʻi ai e ngaahi talēniti ʻoku ʻikai ke totonu ke tau maʻu, ka ʻoku totonu ke foaki mai ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu. Pe ko ha taimi ʻoku tau mamaʻo ai mei ʻapi, mei hotau ngaahi fāmili. ʻOku ou palōmesi kiate kimoutolu, ʻoku teʻeki ha taimi ia te tau mamaʻo ai pea mei he ʻofa fakaʻotua ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fakahoko ai e ngaahi fuakava pea mo e ʻOtua, tau tauhi ʻa e ngaahi fuakava ko ia. Pea kapau ʻoku teʻeki ai ke tau fakahoko e ngaahi fuakava ko ia, tau fai leva ia ʻi he vave taha. Pea kapau naʻa tau fakahoko e ngaahi fuakava ko ia pea tau maumauʻi, fiemaʻu ke tau fakatomala, ke fakatonutonu ʻa e maumau ko ia naʻe hoko. He ʻoku teʻeki ai pē ke tōmui, pe ʻosi ʻa e faingamālie. Lolotonga ko ia ʻoku kei lea mai ʻa e tangata ʻo e ngoue vaine, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e taimi. Pea toe fakaʻosi leva e lea ʻa e tangata ko ē ko Arthur Oakes ʻi he talanoa tatau pē. ʻA ʻene pehē ai, hangē pē ko e ngaahi talanoa fakatātā kehe ʻoku akoʻi kitautolu ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo fekauʻaki mo e ngaahi talanoa ko eni. Ka ʻi he talanoa ko eni ʻo e tangata ko ia mo ʻene ngoue vaine, pehē ai, ko e totongi pea mo e ʻoku ʻomai ʻe he tangata ko ia ʻoku haʻana e ngoue vaine ʻi he ʻaho fakaʻosi, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi he lōloa ʻo e taimi naʻa tau ngāue ai ʻi heʻene ngoue. ʻIkai ke pehē ke ʻi ai ha taimi kaati ke tau ō atu ʻo taaʻi ʻetau taimi kaati ʻi he taimi ʻoku tau ngāue ai. Pehē ʻe he tangata ko eni ko Arthur Oakes, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ʻi he ngāue ʻoku tau fai ʻe tautolu ia, ʻoku hanga ʻe he ngāue ʻoku tau fai ʻo liliu kitautolu ke tau hoko ko ha taha ʻoku toe lelei ange. Ko e liliu ia ko ia, ʻoku meimei ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku vave pē liliu ia, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku kiʻi fuofuoloa atu, pea toki fakahoko ʻa e liliu ko ia. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi he talanoa ko eni, ko e ikuʻanga ko ia ʻo e ngāue ʻoku tau fai, ʻe tau hoko ko ha tangata ʻoku kehe mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni. Ko e lea ena ʻe fai ʻe Arthur Oakes ʻo fekauʻaki mo e talanoa mālie ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, ʻa ia naʻe ako ai ʻa e niʻihi ko ē naʻa nau fanongo ʻi he fakahinohino ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Tau sio ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi kau Māʻoniʻoni Kimui Ni. Hangē ko au naʻe ʻikai ke u tupu hake au he siasi ko eni. Ko hoku hoa ʻoku ia naʻe fanauʻi ia he siasi ko eni. Naʻa ku papi ului mai au ki he siasi ko eni he taʻu 1972. Ko e taimi naʻa ku hoko ai ko e mēmipa he siasi ko eni. ʻI ai e niʻihi ia ʻoku nau toki papi mai pē nautolu ia ʻoku nau ʻi he 70, ʻi he 80. Pea taimi nounou pē pea nau mālōlō kinautolu. Ko e ʻuhinga e talanoa ki ai ʻa e tangata ko eni ko Elder Oaks. ʻOku ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku hōifua pea manavaʻofa kiate kitautolu ko ʻene fānau. ʻO tatau ai pē pe ko fē ʻa e taimi naʻa ke haʻu ai. Ko e meʻa mahuʻinga ko e hā e meʻa naʻa ke fai. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ki hoʻo moʻui ʻi he kiʻi vahaʻa taimi ko ia naʻa ke hoko ai ko e mēmipa ʻo hono puleʻanga. He ko e talanoa fakatatau ki he puleʻanga ʻo e langi pe ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha. He ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku kiʻi lōloa e ngāue ia, pea toki lava ke te sio ʻoku ʻi ai ha liliu he moʻui. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku taimi nounou pē ʻoku fakalaka, liliu he moʻui ia. ʻUhinga pehē ki ai e talanoa. ʻOku ʻikai ko e lahi e taimi ʻoku ke ʻi ai, ko e hā e ngāue naʻa ke fai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki hoʻo moʻui ʻi he kiʻi taimi naʻa ke hoko ai ko e mēmipa ʻo hono puleʻanga. Hangē kiate au ko e meʻa ʻoku tō ki ai e fakamamafa ʻa e talanoa ko eni. Veesi hono 17, 18, pea mo hono 19, hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange, ko ʻene haʻu ko eni, mahino ko ʻene mavahe mai eni mei Kāleli ke ʻalu ki Selusalema, ko e teuaki eni ko e Sāpate Paame. Naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia ʻikai ke toe foki ia ki Kāleli. Ko ʻene ʻalu fakaʻosi eni. Pea ne talaange ki he kau ākonga, kau ʻaposetolo, meʻa ʻe hoko ko ē ki ai ʻi heʻenau aʻu ko ē ki Selusalema. ʻIkai ke u toe lau atu ʻa e ngaahi veesi ko ia. ʻI he veesi ko ē hono 20, talanoa ia fekauʻaki pea mo e haʻu ko ia ʻa e faʻē ko ia ʻa Sēmisi pea mo Sione. ʻA ia ko e haʻu ko eni ʻa e faʻē ko eni ia ko e mali ʻo Sēpeti. Naʻa tau talanoa foki, tau talanoa kimuʻa kia Sēmisi mo Sione mo Pita naʻa nau pisinisi taumātaʻu foki. Pea ne haʻu ʻo fai e fehuʻi ko eni ki he ʻEiki. Pea ko e, kapau ʻoku mou fanongo mai ʻoku talanoa fiti motuʻa ko eni ki he maki mokopuna ko eni mahalo telefoni, mahalo ko ia ʻoku longoaʻa mai, ʻoku ou fakamolemole kia moutolu ko hono ʻuhinga ko e pōtalanoa longoaʻa ko eni ʻa e ongo tama ko eni. ʻA ia ko e veesi 21 ʻoku ʻasi ai ʻa e foʻi fehuʻi ko eni fekauʻaki pea mo e feituʻu ke tangutu ai ʻa e ongo tangata ko eni. Pea mo e tali ko ia naʻe fai he ʻEiki ki he faʻē ko eni. Heʻikai ke u toe lave atu au ia ki ai. Te u ʻalu leva au ki he konga fakaʻosi ko ia ʻo e vahe 20. ʻA ia ʻoku ʻi he veesi hono 4, te u ʻalu ki he 33, ʻo fekauʻaki pea mo e veesi 33 ʻoku pehē ai: Pea na talaange kiate ia, ʻEiki, ke ʻā homa mata. Pea fakaʻosi pē ka te u, heʻikai ke u ngāueʻaki e talanoa ko ē he tohi Mātiu. Te u ʻalu ʻo ngāueʻaki e talanoa ko ē he tohi ʻa Maʻake, vahe hono 10. Pea te u toʻo leva mei he vahe 10 ko ia ʻa Maʻake, te u toʻo mei he veesi 46 ke fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Maʻake ʻi he veesi hono 46, pehē ai hono fakamatala: Pea naʻe haʻu ki Seliko, pea ki heʻenau ō ʻi Seliko mo ʻene kau ākonga, mo e kakai tokolahi, naʻe nofo ʻo kole ki he veʻehala ʻa e motuʻa ʻa e kui ko Pātimiusi, ko e foha ʻo Timiusi. Ko e motuʻa mai he Maʻake e hingoa ʻo e tama kui ko eni. Manatuʻi ko e tuʻu ko ia ʻa e mape. Ko Seliko ʻi he Tahi Mate, ko e feituʻu māʻulalo taha ʻi māmani ia. Mei heʻene tuʻu ko ia ki he tahi. Pea ko e ʻalu ko ē mamaʻo Seliko mei Selusalema ko e maile 14. Pea ko e foʻi kaka ia ko ē ʻoku kaka ai e foʻi ʻeleveisini, pe ko e foʻi hake ia ʻoku feʻunga hono hake ʻoʻona mo e fute ʻe 4000. Pehē ni ko e 4200, 4400, ka ko e 4000 tupu. ʻA e foʻi hake ko ē, ko e foʻi kaka ia, ko e foʻi ʻalu ia ʻoku faingataʻa. ʻA e foʻi ʻalu ko ia. Nau ʻai ko ē ke nau ʻalu mei Seliko ko ia ki Selusalema, he foʻi vahaʻa hala ko eni ʻoku nofo ai e motuʻa kui ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi ʻa Maʻake. Pea kuo fanongo ia ʻa e motuʻa kui, ko Sīsū ʻo Nāsaleti ia, naʻe kamata tangi kalanga ia ʻo pehē, Sīsū, foha ʻo Tēvita, ʻaloʻofa mai kiate au. He taimi ʻoku ngāueʻaki ai e foha ʻo Tēvita, ʻoku ʻuhinga ia ʻoku hanga he ʻEiki ʻo fakamoʻui, ʻoku ʻi ai e mālohi ʻiate ia ke ne fai fakamoʻui. ʻIkai foki ke sio atu moʻoni ʻoku, ko ʻene fanongo pē ʻana ia ki he fononga ʻene haʻu. ʻIkai toe fakamaʻumaʻu e matāpule ko eni. Kaila ia. Pea hoko atu e veesi. Pea lolomi ʻe he tokolahi ke fakalongo pē. Kae ʻāsili ʻaupito ʻene fakalanga, foha ʻo Tēvita, ʻaloʻofa mai kiate au. Hanga e kakai ʻo talaange, mahoungaʻaliʻanga taʻefakaʻapaʻapa. Hangē ʻetau sio ʻetau nofo ʻa Tonga. Ko e taimi ko ē naʻa nau lea atu ko e toe leʻo lahi ange ia ʻa e kaila ʻa e tangata ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea tuʻu ʻa Sīsū. ʻOku ou tui au naʻe ʻikai ke faingataʻa ia ke lue pē ia kae lea atu pē ia, fakamoʻui koe. Pehē ʻe he fakamatala ʻa e tohi ʻa Māteu mo Maʻake. Taimi ko ē naʻe ongona ai ʻe he ʻEiki e leʻo ʻo e tangata ko eni, naʻe tuʻu. ʻIkai ke ʻalu, tuʻu. Hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo ʻomai au heʻeku fakakaukau ki he taimi ko ia ʻoku, ko e taha e fakataha mahuʻinga ʻoku fai. ʻE he tangataʻeiki pīsope ʻo e uooti takitaha, ʻa e fakataha ʻoku ui ko e fakataha alēlea. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e fakataha ko eni, ko e pīsope, mo hono ongo tokoni, ko e kalake pule, sekelitali pule, pea mo e kau taki kotoa pē ʻo e ngaahi houalotu ʻi he uooti. Palesiteni ʻo e Fineʻofa ko ia ʻi he uooti. Palesiteni ʻo e Lautohi Fakasāpate. Palesiteni ʻo e houalotu ʻiloa ko e Young Women, pe ko e toʻutupu finemui talavou. ʻI ai mo e taki faifekau kapau ʻoku ʻi ai ha taha pehē. Pea ʻe lava ke toe fakaafeʻi mai ʻe he pīsope mo ha niʻihi kehe ki he fakataha ko eni. Pea ʻoku ʻalu atu leva ʻa e kau taki ko eni ki he fakataha alēlea ʻa e pīsope ʻi he foʻi tuʻunga ʻe ua. ʻUluaki ke nau fakafofongaʻi ʻa e fiemaʻu ko ia ʻo e houalotu ko ia ʻoku nau hoko ko e taki ki ai. Pea foki e palesiteni ʻo e Palaimeli. Pea ʻoku nau sio leva e fakataha ko eni, ko e hā e meʻa ʻe lava ke fengāueʻaki ai e ngaahi houalotu. Ke tokoni mai e taki e houalotu ko ē mo ʻene kau tama ʻaʻana, ki he houalotu ko ē, ki ha fiemaʻu. Ko e tefitoʻi fatongia ʻuluaki, ko hono ua ʻona, ke kau e tokotaha ko ia ʻi hono aleaʻi ʻo e ngaahi fiemaʻu ko ia ʻa e mēmipa takitaha ʻo e uooti ko ia. ʻOku nau hanga ʻo aleaʻi ai ʻa e ʻū hingoa. ʻOku ʻikai ko e polokalama ʻoku nau aleaʻi, ʻoku ʻikai ke tau hulohula he ʻaho meʻa, tau paaka he ʻaho meʻa. Mahuʻinga pē ngaahi polokalama, ko e miniti siʻi pē ʻoku tuku ki he tohi māhina. Ko e lahi ʻo e taimi ia ʻoku talanoaʻi ai ʻa e hingoa. ʻOku ʻikai ko e talanoa fakafufū. Ko e talanoaʻi ʻo e ngaahi hingoa hangē ko eni. Kapau te, ko au ʻoku fiemaʻu tokoni au. ʻIloʻi ʻe heʻeku faiako lakanga tauhi au ʻoku fiemaʻu haku tokoni. Pe ʻoku fiemaʻu ha tokoni ke kosi hoku ʻapi. Pe ʻoku fiemaʻu ha tokoni ke ngaohi e sprinkler ko hoku fale. He ʻoku ʻikai ke u poto au he ngāue ko ia. Te u lava ʻalu ʻo fakatau mai foʻi sprinkler. Ka ʻoku ʻikai ke u poto au hono ʻai. Pe ko e hā pē faʻahinga tokoni ʻoku fiemaʻu. ʻOku fiemaʻu ia ke aleaʻi ai. Pea lea mai leva e palesiteni e kaumātuʻa talamai, ʻoku ʻi ai ʻeku tamasiʻi ko Sione ʻi heʻeku kulupu. ʻOku poto ʻaupito ia he ngāue ko ia. ʻE lava Sione ia ʻo ʻalu atu ʻo fai e ngāue ko ena. Pea kapau ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakamaʻa e fale, pehē mai e palesiteni Fineʻofa ia. ʻE lava e finemātuʻa ia ko eni ʻo ō atu ʻo tokoni ʻi hono fakamaʻa e fale ko ena. Ko e fatongia ia hono ua ʻo e kau taki, ʻoku nau hanga ʻo aleaʻi. Hangē ko e talanoa, naʻe tuʻu ʻa Sīsū ko ʻene fanongo ki he leʻo ʻoku fiemaʻu ʻa e tokoni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻO fekau ke ui kiate ia, pea naʻa nau ui ʻa e tangata kui, mo pehē kiate ia, ke ke fiemālie, tuʻu, ʻoku ne ui koe. Fuʻu kakai tokolahi foki eni heni. Fai atu ko e talaange ki he masiʻi, motuʻa, fiemaʻu ke ke haʻu. Pea hoko atu e lau e veesi hono 50. Pea siʻaki ʻe ia hono kofu, kae tuʻu hake ʻo haʻu kia Sīsū. Pea lea ʻa Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, ko e hā ho loto ke u fai kiate koe? ʻOku ou tui au naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e fiemaʻu ʻa e tangata ko eni. ʻIkai ke puli ia ʻi ai. Ko e hā leva e meʻa naʻa ne toe ʻeke ange ki he tama? Ko e hā ho loto? Akoʻi he foʻi fehuʻi ko eni, ki he founga ko ia ʻoku fakaʻapaʻapaʻi ʻaki ʻe he ʻEiki ʻetau tauʻatāina ko ia ke fili. Talaange ki, ko e hā ho loto? Neongo naʻa ne ʻafioʻi pē ko hono loto e tama. Fiemaʻu pē ke fanongo ki ai ʻoku ne talaange. Naʻa ʻoku ʻikai ke loto ia ke ʻā, naʻa ʻoku loto ia ki ha meʻa kehe, naʻa ʻoku ne fiemaʻu ʻana ko ha meʻa kehe. Talaange ki, ko e hā ho loto? Pea te u fai ia. Pea pehē ange ʻe he tangata kui kiate ia, ʻEiki, ke u ʻā hoku mata. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, veesi 52, ʻAlu, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea ʻā leva ia ʻo ne muimui kia Sīsū ʻi he hala. Talaange ʻe he ʻEiki, sai, fakamoʻui koe, ʻalu. ʻIkai ke ʻalu e tama ia. Fie kaka fakataha e tama ia mo e ʻEiki ʻi he foʻi ʻeleveisinī pe ko e foʻi fute 4000 ko ia, ʻa e hake ko ia mei Selikō ki Selusalema naʻe tuʻu ai e temipale. Fie ʻalu e matāpule ʻo hoko ko e ākonga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa tatau pē ʻi he tohi ko Luke vahe 18, neongo ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi talanoa kehe ai, ka ʻoku ou tui te ke lava pē koe ʻo mahinoʻi ʻi hoʻo ako ko ia e tohi, mo e fanga kiʻi toenga siʻi e ngaahi talanoa ko ia. Ko e fakaʻamu ko ia ʻa e laukonga ʻo e uike ni ia. Ko e fehuʻi mahuʻinga taha ʻoku fokotuʻu mai, ko e hā e meʻa ʻoku kei toe ke u fai? Ko e hā nai e meʻa ʻoku ne taʻofi ʻeku fakalakalaka ki muʻa, fakaʻatamai, fakaeloto, fakatuʻasino, mo fakalaumālie? Ko e fehuʻi ia ʻoku totonu ke tau ʻeke ki he ʻEiki ʻi heʻetau ngaahi lotu. Pea tau kiʻi taimi he ʻosi ʻetau lotu ke ne tala mai. Kapau leva ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau fai, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fakahoko ke tolonga ai ʻetau nofo mali, ʻoku totonu ke tau fai ia. Kapau ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ko ē ke tau fai, ke tau toe maʻu ai e ngaahi tāpuaki ʻo e ongoongolelei, pea tau fai ia. ʻO hangē ko e fehuʻi naʻe fai he talavou ko eni. Ke tau ngāueʻaki hotau talēniti, ʻetau koloa, hotau taimi, hotau poto, ʻetau paʻanga, hotau ʻapi, ʻetau meʻalele, ke langaʻaki ʻa hono puleʻanga. ʻO hangē ko e talanoa fakatātā ki he ʻeiki ʻo e ngoue. Pea lava ke tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē tofu pē ko kitautolu. Ko e lotu ia mo e kole ʻoku ou ʻoatu ʻi he pongipongi ni, ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.